velkomin að Rauðaborðinu. Það 50. kvöld. En við ætlum að hafa það sem við köllum helgispjall sem vanarlega á laugardagsmorgni. Við endurflytjum þetta bara næsta laugardag. Það sumar og við getum bara haft eins og við viljum. Þetta eins og ég segi ofta, það samstöðin tilrauna sjónvarp og við erum að gera alls konar tilraunir. Helgispjall, þá fáum við eitthvað til þess að koma til okkar sem að leyfir okkur aðeins að kynna sér og við kannski fáum að spegla okkur aðeins í annarri manneskju og nú það Páll Óskar Hjálmtýsson. Velkomin. Takk fyrir að bjóða mér. Takk. Herðu, ástæðan fyrir að við erum hérna á 50. kvöldi að þú ætlar að vera með tónleika á morgun. Ég reyndar held á ekki en ég kemur þetta fram. Á samt Fríðu Förniti. Þetta eru No Borders tónleikar í Iðnó og þau höfðu samband við mig og ég var ekki lengi að segja já. Og það margir artistar að koma fram, þetta verður löng dagskrá. Ég veit að ég mættur á sviðið 23:40 kvöldið. Ég verði eitthvað aðeins fram yfir miðnætti og svo veit ég að Pussy Riot stelpurnar frá Rússlandi koma eftir mér. Og mér bæði ljúft og skylt að taka þátt í þessu verkefni. Ég mjög svag fyrir þessari pælingu, No Borders pælingunni, að því ég að upplifa hana hreinlega á eigin skinni upp á hvern einasta dag og hef gert í mörg ár á svo mörgum levelum og mörgum legirum og það verður örugglega rauði þráðurinn í gegnum allt þetta samtal. En kannski einhver hiss á því að þú sért að fara í tengjast svona pólitík og þetta næstu því eitt af því eldfimasta sem þú getur tengst sem svona No Borders. Finnstu það? Já, við hita í umræðinni. Hneyksla mikið, en ég bara, hvernig talaði No Borders eins og það sé bara alveg glórulaus della, sko. Og fantasía. Já, fantasía. Já, ég hef verið svona ávítaður fyrir það úr mínum minnsta hring að það sé draumur og fantasía og sem verður aldrei að veruleika. En þá þarf ég að segja, ok, ég vil taka þátt í þessu af því að mér finnst þetta fallegur hugsunarháttur, falleg hugmyndafræði og þú mátt aldrei gleyma því að það byrjar allt á fantasíu, það byrjar allt á draumi. Ég hef bara hands-on reynslu af nákvæmlega því sama. Okkur dreymdi að gera gleðigöngu á 90s tímabilinu og þegar við vorum að byrja að plana það við prófuðum mjög varlega að gera bara litla hátíð á Ingólfstorgi árið 1999. Þá datt okkur í hug sem vorum þá einstu kopparnir í búrunni í hinsegin samfélaginu að prófa að gera bara litla hátíð til að minnast þess að þá voru 30 ár liðin frá Stonewall uppþotunum í New York sem voru þarna 1969. Þetta var í fyrsta sinn sem réttindabarátta samkynhneigðra komst í heimsfréttirnar og var ekki underground og ósýnileg og allt í einu höfðu rödd. Það sem samkynhneigðir risu upp á móti, lét ekki bara kúga sig og setja sig í fangelsi í óspurðum fréttum og berja sig án dóms og laga og það sem var. Við ákváðum að prófa að gera gig á Ingólfstorgi, ekki göngu og fengum aðra hinsegin listamenn til þess að vera með og byggum til smá prógram. Ég, sagði strax Ingólfstorg, það verða í mestalagi 200 manns þarna, einhverjir skeitirar krakkar og gerum þetta bara og teljum bara í. Og mér að óvörum þá mættu 1200 manns. Það vorum ekki bara við, í hinsegin kreðsunni þá sem mættu, heldur nefnilega líka vinir okkar og systkin okkar og jafnvel foreldrar okkar. Ekki alveg allir foreldrarnir mættu. Pabbi minn þorði ekki að mæta. Hann svona sat á strák sínum, En það var út af þessari velheppnuðu hátíð þarna 99 sem við
fórum að spá í það, ættum við að gera göngu árið 2000 og þá upphófst sami söngurinn, nei, þetta verður bara niðurlægjandi, nei, þið brjáluð, þú veist, hvað að ykkur, hver heldur að mæti, eina liðið sem verður á Laugaveginum verður eitthvað liðið sem bara mætt til að horfa á fríkinn og þú veist, og kasta skemmdum ávöxtum í liðið. Og þið hafi ekki kjark til þess að klára Laugaveginn? Þú veist, Begið bara niður frakkastíginn og láta ykkur hverfa. En ég var sem sagt í þessari nefnd, hinsegin daganefndinni, frá 1999 til 2006. Þannig að ég sé þessa hátíð komast á koppinn, þú veist, og ná einhverju formi og blómstra síðan. Þetta var ég, Þorvaldur Kristins, Viðtalíður Guðnason, Heimir Már, Svavar Lögga eins og ég kalla hann alltaf. Reynir var þarna líka sem var líka svona driffjöður, sko. Hér var svona valinkunnugt gott fólk, sko, sem spýtti lófana. Svo var bara lagt á stað og þú veist, við vissum ekkert hvað við værum að gera þannig að séð. En þetta var bara gert á pönkinu og við, ég fekk að reka mig strax á það að bara físíska vinnan við þetta, tæknivinnan við þetta, hún tók mesta tíman og fókusinn og mesti hitinn fór í það, þú veist, að klambra saman einhverjum trukkum, redda hljóðkerfi, við fengum að reka okkur á mörg mistök til að byrja með, við þurfum að fá hérna rafstuð, þú veist, hún þarf að vera full af bensíni, þú mátt ekki klára bensínið á Hlemmi áður en þú leggur á stað, þú mátt ekki setja hljóðkerfi í gang alveg strax, annars klárast bensínið á meiri leið og allt svona. En í miðjum klíðum, akkurat á meðan við erum að klambra þessu saman og koma okkur fyrir þarna við löggustöðina á Hlemmi, ætlunin var að raða göngunni upp þessum atriðum sem þá voru búin að skrá sig til leiks við löggustöðina og beygja svo, þú veist, af Hlemmi og niður Laugaveginn. Það er akkurat í þessari beygju sem það gerist svolítið sem að ég mun aldrei gleyma svo lengi sem ég lifi. Að ég er bara á fullu þarna með mínum leðurgaurum að passa upp á það að hljóðkerfi sé í lagi. Þegar við beygjum að þá sé ég með eigin augum halarófu af fólki sem var búið að koma sér fyrir á Laugaveginum og beið eftir okkur til að hvetja okkur áfram. Ekki til að kasta skemmdum ávöxtum, heldur til þess að vera með og gefa thumbs up. Þetta er í fyrsta sinn sem ég persónulega fann fyrir físískum stuðningi í kjötheimum. Þú veist, samstæðan var ekki bara, þú veist, einhver mýta í lausu lofti, heldur var hún mætt niður í bæ. Á sama Laugaveginn og við höfðum verið offsótt og búið að kasta í okkur bjórflöskum og búið að öskra eftir okkur og búið að niðurlægja okkur og við jafnvel lamin okkur hent út á klúbbum aktuál í sömu gangstéttunum, þú veist, og við höfum verið beitt ofbeldi, var fólk mætt til þess að sýna okkur samstöðu. Getur þú ímyndaði hvaða áhrif þetta hafði á mann? Þetta er algjörlega stórmerkilegt að þið áttið ykkur ekki á stuðningunum sem þið hafið. Sko, við vissum á honum en þarna kom staðfestingin. Eða þið trúðuð ekki fyrirfram að þessi stuðningur myndi koma fram og opinbera sig. Á þennan hátt. En þetta er merkilegt, sko. Já. Því að það segir margt svona baráttu að kannski fólk eins og þið hafið verið áður, þá hafið þið vanmetið stuðningi sem þið hafið. Þess að andstaðan sem þið fenguð var svo hávær og frekjuleg og ofbeldisfull. Og fókusinn fór alltaf
þú veist, þeir sem fengu sviðið var alltaf Gunnar í krossinum. Það var alltaf hringt í hann. Ég nefndi þetta hérna þegar voru að byrja sko, eða áður en að þú kemur í baráttuna, þegar þeir þurftu að koma í sjónvarpið, Þorvaldur og Guðni og fleiri. Þá vorum alltaf boðið upp á Gunnar í krossinum sem ansvar. Hann var hið normal ansvar við frelsisbaráttu samkynhneigðra. Sko, eins og það væri sko þurftu að taka ákvörðun hvort það ætlar að vera með Samtökum 78 eða krossinum. Það líklega við flest þarna einhvers staðar annars staðar, á mitt á milli eða einhvers staðar allt annars staðar. Já, líka ég hef alltaf verið þeirra skoðunar og ég hef alltaf passað mig á því. Ég hef aldrei tekið þátt í neinu pólitísku starfi hjá neinum, ekki einu sinni hjá Samtökum 78. Ég hef aldrei verið ég hef verið meðlimur í Samtökum 78. Ekki talsmaður þeirra. Ég var málpípa, þú veist, þegar poppið byrjaði og öll lætin í kringu það. Þá var ég málpípan, ég var hann, skilurðu. En ég hef aldrei verið í stjórn Samtaka 78, ég hef bara tekið þátt í þessari nefnd sem bara kom nálægt þessari göngu og því sem heitir hinsegin daga núna. En að skrá mig í eitthvað flokk eða eitthvað hef ég aldrei gert, vegna þess að þegar ég gerði mig grein fyrir cirka 91, 92, 93 að ég var hann, þá gekk það ekki upp að tilheyra einhverjum ákveðnum flokki. Ég vil að þessi mannréttindabarátta hinsegin fólks, hún verður að vera þverpólitísk at all times vegna þess að við komum úr öllum áttum. Það er óumflýjanlegt og það þýðir ekki að fara í einhverja flokkspólitík þar. Það gengur ekki upp. Ekki láta fólk vera að hafna baráttinu út af einhverjum öðrum óskildum ástæðum. Nei, ég bara segi nei við því. Eða allan ég vil ekki taka þátt í því. Og hvað er maður að fara meira? Ég, sko, allar kvöldu síðan hef tekið þátt í þessari göngu. Ég hef alltaf verið loka hnykkurinn í göngunni eins og algjör páfugl og dífa og prímadonna sem ég er og vil bara vera það. Og í dag þá lít ég á þessa göngu sem bara sáttmála við þjóðina. Ég er að undirrita svona samkomulag við þjóðina og sáttmála að við séum góð. Sem var gerður hann á 2000 á horninu á Rauðarastíg og Laugavegi. Og þú þarft að endurnýja þennan sáttmála árlega. Þjóðin endurnýjar ákvörðun sína að taka ykkur inn. Yes. Að því það kemur bakslag, þú veist. Og þú veist, einhver önnur öfl sem finn okkur allt til foráttu, reyna að kasta pílum í okkur, þú veist, eða mála okkur í einhverjum ógnandi litum. Þannig að þetta þarf að vera svona ongoing, á ársgrundvelli, ekki hætta og mér langar alveg geðveikt til þess að vera 83 ára gömul drottning upp á þessum trukk ennþá. Þú veist, still doing it og mér sýnist alveg að ég geti alveg orðið það. Já, það lítur vel út. Það lítur vel út. Hörðu, ég man ekki, það var ekkert fyrir nokkrum mánuðum, þá var verið að velja biskup og þau komu hérna öll sem voru að bjóða sig fram. Og það var mikið talað svona hlutur kirkjunnar í samfélaginu og hverja var áskoranirnar og meðal annars það að hlutur Jesú, hvað myndi hann gera, hann myndi standa með hennum hrjáðu og þjókuðu. Við vorum að ræða það. Og ég spurði þau öll að því að það var talað til dæmis hversu erfið ferð kirkjunar var með frelsisbaráttu samkynhneigðra. Og það margir samkynhneigðir yfirgáfu kirkjuna og síðan þegar kemur eitthvað svona sátt út úr þessu, það voru einhverjir bara sem yfirgáfu kirkjuna, ósáttir við það og það er ennþá þessi átök sem eru núna í kringum nýja biskupinn.
Og svo var það kvennabaráttan og fleira og ég spurði þau hérna, getum við litið svo á að barátta innflytjenda og þeirra sem af öðrum uppruna sé svona viðlíka stór mannréttindabarátta eins og kvennabaráttan og barátta samkynhneigðra. En núna sé þetta eiginlega baráttan sem við eigum að taka þátt í. Það barátta þeirra sem innflytjendur og tengist kannski No Border. Jú, mér finnst þess að spjót standi á innflytjendum, einhverjum og sérlagi hælisleitendum. Þessi eyðileggja samfélagið okkar. Já. Glætan. Og öll spjót innan sko, hinsegin kreðsunar, spjótin standa á transfólki og kynsegin fólki núna. Protect your dolls, protect the dolls, í alvöru. Og sko, mér finnst ég vera að heyra sömu, þetta alltaf sami söngurinn sem notaður. Ég eldri en 10 sko, og alltaf hérna eru börnin notuð sko, hvað með börnin? Og maður þarf að rifja upp, þú veist, greatest hits í þessum pílum, skilur, en það alltaf sömu pílunar einhvern veginn sem eru notaðar og in time, með tímanum, gengur okkar bara út á það að afsanna allar þessar mýtur. Og allt mitt líf gekk út á það að afsanna bölbænirnar sem bara pabbi og mamma Þetta bara fordómana sem skvettu yfir mig þegar ég kem út því þau voru af gamla skólanum sko, blessu sé minning þeirra, en þegar ég kem út að þá höfðu þau engar aðrar hugmyndir það hvað það að vera hommi, en þú veist, spurningarnar sem dunduði mig voru ætlar að deyja úr AIDS, hvar ætlar að fá vinnu, þú verður rekinn úr vinnum, þér verður hent út úr íbúðum, þú verður lamin út á götu, þú munt aldrei geta eignast börn, þú verður fátækur, þú verður einmana, þú munt aldrei ganga út, hommar geta ekki orðið skotnir í hvoru öðrum, skilurðu, þú veist, og þú mátt ekki einu sinni gifta eða ekki neitt. Allt mitt líf hefur gengið út á það að afsanna allar þessar bölbænir, pappa og mömmu, hvar á ég að byrja? Ég eftirsóttur starfskraftur. ég vinn svo mikið að keyra þverbak. Þannig að ég í ágætum málum fjárhagslega. Í dag ég giftur maður, sko. Hamingjusamlega giftur maður. Yes, við getum orðið skotnir í hverju öðrum og í gegnum allt mitt líf, allan minn feril, þá hef ég einmitt reynt að semja texta. Má ég skjóta inn einn neðamálskrein? Þegar þú giftir þig, voru foreldrar þínir fallið frá? Já. Hefurðu viljað að þau væru þannig? Já. Mamma dó 95, hún var 59 ára. Og pabbi deyr 2002, hann var 69 ára. Hversu mikið varstu að hugsa það í athöfninni? Að þú hefðu viljað að sætu þarna? Ég er með voðalega fallegar innræmaðar myndir af þeim inn í stofunni þar sem við giftum okkur. Þannig að jú, þau voru á öruglega. Já. En, sem sagt, já, ég er drekkhlaðinn vinnu, ég bý í draumaíbúð, ég er giftur maður, já, ég varð ástfanginn, já, ég er búinn að lifa mjög hamingjuríku lífi. Þú fékkst ekki AIDS? Ég fékk ekki AIDS. Þú ert ekki, ég dó ekki. Sorglegur, miðaldra, gamall hommi, einn í skilin eftir. Ég ætla að vona að ég verði það ekki, ég þarf að passa mig. Ég þarf að vera á vaktinni. Þú ert ekki börn, eða? Já, ekki börn. Og skrítið, vegna þess að ég gekk aldrei út, þá langaði mig aldrei til að eignast börn. Þú veist, ég bara fókuseraði á þennan karriér, þetta pop, skilur, og það varð í rauninni barnið mitt, sko. Og ég hefði aldrei viljað eða getað undir þessum kringumstæðum sem ég var í, ég hefði aldrei getað alið upp barn, nei,
en annað fólk, þú veist, annað fólk sem ég þekki hefur svo sannlega gert það og gerir það. Þú veist. En ég held að transfólk er núna í þessari sömu vegferð að afsanna allar mýturnar. Bara nei, transkonur eru ekki hættulegar konum. Transkonur eru konur. Hvað er kona? Þú veist það, ef þú ert kona, þá veistu það. Annars ef þú ert kall, þá bara veistu það. Ef þú ert gay, þá veistu það. Getur ekki logið því að sjálfum þér. Þú getur reynt, verður það góðu, have fun. Ég ætla ekki að reyna að taka það af þér ef þú fílar að vera þar. En ég mæli með því að koma út, sko. Þú hefur valið. Transfólk er eiginlega að reyna að sannfæra fólk að það sé ekki svona skepnur. Eins og við. Eins og þið voruð. Já. Veist, og þess vegna, hér er samsvörun. Hér erum við að díla við sömu öfl, alveg nákvæmlega sömu öfl, sem hreinlega finna okkur allt til foráttu. Og mér finnst, sko, þegar ég var að tala um 1969, náðan, Stonewall uppþáttinn, prófum að nota bara 1969 sem viðmið, bla. Það ár byrjar þessi réttindabaráttu í þessari myndi sem við þekkjum hann í dag og ég alltaf upplifað 1969 sem bara svona risastóran gráan klett. Og 1969 að þá mætti einhver með sleggju eða beisbólkylfu og landi í þennan klett, bara eins og að reyna að slá köttin úr tunnuna á öskudag og úr klettinum hrynja stórir bitar, sko, stórir hlutlungar. Þetta var mjög gross og brjálað og gróft og erfitt og verkfærin voru stór og þung til að byrja með. Þetta var 1969. Núna er 2025. Í dag erum við komin miklu lengra inn í klettinn og við erum að nota miklu fínni verkfæri með tímanum og það er að koma í ljós að inn í þessum klett eru kristallar, alveg beautiful kristallar sem voru í felum. Þú getur keypt svona kristalla í öllum betra lífsbúðunum sem selja reykjelsi og tarotspil. Það var svona búð hérna sem við erum núna, sem seldi svona kristalla. Já. Og verkfærin eru orðin svo fín að, þú veist, sum okkar eru farin að nota tannlæknabora, þú veist. Og þannig að leirinn, það er líka að tala að það sé eins og laukur, þú veist, að laukurinn hefur marga leira. En enga kjarna. Þú veist, og við erum að ná, þú veist, við erum að ná að flyseta af og alltaf kemur eitthvað meira og meira og meira í ljós. Nei, það er ekki bara homar og lesbíur eða tvíkynhneigðir, það er líka fólk sem er kynsegin og líka sem er trans. Og við erum öll bara eitt af blómunum. Og ókei, það er fólk að núti í gegnum söguna sem sér lífið bara svona kassalaga, svart hvítt og kassalaga. Og það er ekkert eitthvað ránt við það eða rétt við það, bla. En ég persónulega sé lífið bara ekkert svoleiðis. Ég sé það eins og litróf, hringlaga, jafnvel stundum sporaskjulaga og ég sé ekki bara grunnlitina. Hvað gerist þegar þú blandar saman rauðum og gulum? Kemur appelsínugult. Mér finnst eins og transfólk og kynsegin fólk sé komið þetta mættingað bara til þess að benda okkur á það eru líka pastellitir, það eru líka mattirlitir, það eru líka glanslitir. Þú veist, við erum öll partur af risastóru, beautiful litrófi og ég er bara einn af litunum. Ég er bara eitt af blómunum. En sko, bara þetta samkynniðra, eins og hér þá,
hún orðin svo stór og mikil og það margt af fólki þar inni og inni í þeim hópi líka fólk sem kannski ekkert svo ólíkt því að einhvern tímann ætlaði ég að neyða þig til þess að lifa inn í mínu normi og það vill einhvern veginn að transfólki lifi inn í sínu normi sem eru samkynhneigðir og segir, þú veist, að þessi barátta var bara að fara hingað en hún á ekki að fara mikið lengra og þið eru í okkar vagni, þú kannast aðeins við þetta svona svolítið eins og svona að transfólk sé komið í svona vagn baráttu sem að uppalega var baráttu hommanna og svo samkynhneigðra og en svo að þú nefndir sko Stonewall og þá voru nú hérna transfólk var líka í Stonewall. Algjörlega sko. Já. Var bara áberandi. Já. En svo einhvern veginn ferða að því að þá verður svona líklega vilji hérna baráttu samkynhneigðra að við erum normal, við erum bara eins og þið þannig að þá hverfur kannski. Það er reyndar alltaf hundleiðileg pæling. Þú veist, og við höfum séð þessar réttindabaráttu hinsegin fólks verið, hún hefur verið hijackuð bæði af hægrinu og vinstrinu. Og bara business. Nei, og ég man eftir því á 80s tímabilinu þegar við vorum að fá AIDS og við vorum að drepast og við vorum ógeð, manstu? Þá tók ég eftir því að upp á bókasafni Sandagnar 78 sem þá var, þá kom alltaf tímarit frá Ameríku sem hét Advocate. Og ég fór að taka eftir í svona late 80s, early 90s Býtu voðalega forsíðan á Advocate orðin straight. Þetta er eitthvað lið í jakkafutum með bindi. Bæði konur og kallar á þessari forsíðu. Þú veist, að spila sig, að mála sig sem eitthvað. Losa sig við gay-kultúrin. Já, þannig að fengi eitthvað aðgengi eitthvað annað. Og það var, sko, það var þá fólk sem vildi hrista af sér AIDS-stimpilinn. Hér vorum við líka að berjast fyrir hjónabandinu, þú veist að við fengjum að ganga í hjónaband og börnin. Þegar ef þú vilt eignast barn þá verður það að vera í drakt. Þá verður það að vera hérna með jakkaföt og bindi, já. Og þannig að en er þetta ekki akkurat á þeim tíma þegar þú byrjar í svona dragi? Ég er bæði til hægri og vinstri og ég þoli það ekki. Er þetta ekki tími þegar þú ert í dragi? Ég og Maríus erum í draginu frá 91 til 93, 4. Hvenær er AIDS-ið? Það er nú 80s en sko fyrst... Já, það er ekkert komin einhver úrslit í því. Nei, fyrstu lyfin sem komu síðan og byrjuði að virka komu cirka 96, 97. Þangað til var þetta dauðadómur fyrir suma og þungur róður fyrir aðra og bara brjálæðislega erfitt. En sjáðu líka hvert lyfjagjöfun er komin í dag. Núna í dag þá tek ég PrEP sem er hleðslulyf, svo kallað. Ég tek eina töflu einu sinni á dag og ég get ekki pikkað upp HIV sama hvað ég reyni. Þetta veitir algjöra sko þau voru ekki að segja 100% vörn, þau segja alltaf 99% vörn en þetta veitir sem sagt ansi góða vörn við HIV vírusnum. Þú veist, verkfærin eru komin þangað, skúltúrin eru komin í ljós en ég þekki fólk sem var að taka tonn af töflum á dag. Þetta voru ógeðslega flókið og ógeðslega erfitt til að byrja með, já, vissulega. En þú ferði í drag á þessum tíma þegar að baráttan er eiginlega verða sem mest straight til þess að fá að komast inn í samfélagið? Allan var hún straight þarna úti, sérstaklega í Ameríku. En mér langar að spyrja þessu að því að þú sagðir áðan að þegar ég spurði börnin og þú hefði lifað svona lífi og sem að bara passaði ekki alveg börn og þú hefði reynda líka að þú hefði verið einn og það er ekki gott að alveg börn einn. En það var hérna, ég man ekki hvað hún heitir, hérna, hún er lesbía, bandarísk gyðingur í New York. Mikið fjallur svona bókmyndir, hún sagði einhvern tímann svona eins og ég skil ekki hérna frelsisbaráttu samkynhneigðra lengur. Þegar þetta byrjaði þá var snerist þetta það að við vildum ekki eiga börn og vildum ekki giftast, við vildum eiga svona annars konar lífsmáta. En núna er öll baráttunum að fá að giftast og eignast börn og vera straight sem við vildum bara alls ekki. Já. Þú kannastu þetta sem er sko... Og að sama skapi, hérna, þegar
amerískir hommar fór að berjast fyrir því að fá að gangi í herinn. Ég held að hann hafi nefnt það líka, sko. Það þótt mér rosa förðulegt, þannig að þú sérð, pendúllinn svingar líka innan okkar raða að því við komum allstaðar frá. Þetta er svo stór hreyfing. Við erum ekki eitthvað bleikt gott fólk. Nei, og ég kannski vil ekki heldur lifa í svoleiðis heimi, einhverjum bleikum kanínu heimi, það bara vil ég alls ekki að því hann er ekki þannig, en við komum allstaðar frá, við erum líka kapitalistar, þú veist, við erum líka trukkadræfurar og mér finnst það vera svolítið essensinn í réttindabaráttunni vegna þess að við hommarnir höfum þurft að leiðrétta til dæmis mýtuna það að við séum bara hárgreiðslumenn og ballerínur. Málið er að við erum líka trukkadræfurar, við erum líka iðnaðarmenn, við erum líka sjómenn. Við komum allstaðar að sko. Og líka bara bjánar og leiðilegi menn og bara allir trúið, þeir eru svo margir. Við erum líka að díla við alls konar bresti. Já, þig hefur langað svolítið að lifa samt inn í svona kultúrnum sem var til. Sko, ég er listamaður. Þú ert í diskói og þú varst í dragi. Ég er listamaður. Þú veist, ég er listamaður og ég vil vera með tilfinningarnar utan á mér. Og þess vegna fíla ég ekki til dæmis, svona pólitískt starf eða félagsstarf hefur aldrei átt neitt voðalega vel við mig. Bara vegna þess að, þú veist, ef ég er mættur á fund einhvers staðar, þú veist, og það er hringborð og einhver segir fundur er settur og það er kaffi latte vél út í horni. Ég sofna, ég drefst úr leiðindum, sko, bara strax á nóinu. Ég þarf eitthvað annað dræf, þannig að þegar það er einhver sköpun í gangi, við erum að búa eitthvað til, eitthvað listaverk, við gerum þetta á punkinu jafnvel, við vitum ekki hvað við erum að gera, þar kviknar í mér. Þar er ég bestur. Hér er orkan mín, þetta er elementið mitt og ég er búinn að læra það fyrir löngu síðan að korið í mér er mjög glaður gaur. Þú veist, þetta er happy kid hérna inni. Ég sá það þegar ég var að bíða hérna, stóð í gættinni svona eins og bóndi og var að drekka kaffi, kemur svona lítill bíll og maður vinkar í bílnum. Það gerist ekki oft, sko. Nei. Þú veist, og þetta er nákvæmlega það sem liðið pikkar upp þegar það sér mig á sviði og það fríkar út. Og ég vil vera svolítið bremsulaus þarna og elska það og það er sérstaklega gaman að vera til bara akkurat núna. Lífið er yndislegt as we speak af því það er allt að sjóða upp úr af sköpun, allt í kringum við núna. Við erum ekki bara að undirbúa næstu gleðigöngu. Ég er búinn að breyta til húsinu mínu í verkstæði núna, það er allt í rúst. Við erum byrjað að gera búninga og sauma saman akkurat núna og klambra þessu saman með puttunum, líma þá saman og reyna að ná þeim í sundur aftur, sko. Það er þetta sem ég elska. En í gær þá vorum við að klára masterinn að nýrri plötu með mér og Benna Hemhem. Við vorum að klára að gera alveg dásamlega plötu. Þetta er hljóðheimur sem ég hef aldrei verið í, sko. Þannig að ég er að heimsækja einhvern nýjan mig. Ég er að teka hvernig ég passa í þessa spariskó. Og á sama tíma er ég að gera nýja smáskífu með Daniel sem er, hvað er hans í gamall? 19 ára. Eftir 5 ár verði ég 60 ára. Og þetta er svolítið crazy. Annar strákur sem heitir Torfi, sem er líka hinsegin, hann er svona elektro-maestro, hann er að búa til rafpop á fullu. Við vorum ekki út smáskífu sem heitir Ef þú hefur áhuga og á sama tíma er Biggi Veira í Guðskus núna að gera remix að einu gömlu lagi sem var á Allt fyrir ástunarplötunni að því ég er að fara að tróða upp með þeim í höllinni á Guðskus 30 ára afmælinu. Þannig að það er nóg að gera og hér er ég í mínu elementi. Ég er ekki, þú sérð mig ekki yppa gogg yfir einhverju á Facebook, þú veist, eða taka þátt. Ég er átakafælinn, þú veist, það er líka nóg að liði í því, sko. Já, þú veist, og leyfum þeim að vera það.
en ég bestur í að gefa áfram þú veist, ég bestur í að kickstarta partíum og og alveg elska það og þegar þetta pop-dót byrjaði þá held allir fyrst sko pabbi og mamma vildu það alveg svakalega að ég yrði stórtenor svo þegar kemur í ljós að ég ekki með tenorrödd þú veist, ég barítóni ef eitthvað að þá fór það og ég hafði engan áhuga á klassískri tónlist ég alinn upp við þetta það var verið að spila óperaríur á mínu heimili alveg syngt og heilagt og hvað vantar í klassíkina? Luciano Pavarotti og Co. Vantar trommurnar eða? Nei, ég einhvern veginn tengdi ekki alveg við þetta en svo sá ég ABBA í Eurovision 1974 og það gerist eitthvað ég fríkaði út og ég fer að sjúga í mig allt pop á sama tíma fer ég að fá áhuga á bíómyndum sem fer út í kvikmyndatónlist ég svo heppinn að vera yngstur af 7 systkinum vegna þess að þegar þú elst upp í 9 manna fjölskyldu í 110 fermetra íbúð á Sólvallagötu í Vesturbænum þá getur þessu ímyndað að krakkarnir fara að búa sér til sitt eigið space og búa sér til sitt eigið identity í gegnum tónlist þannig að ekkert okkar systkinanna var í rauninni að hlusta á sömu tónlistina en ég yngsti alveg blötu bak veirun ég fæ að heyra þetta allt ég heyrði klassíkina frá pabba og mömmu Ásdís systir kom með diskóplötunar á klúbnum hún var að vinna þar sem barþjónn og ef hún fór í sólóstöndaferði þá keypti hún alltaf heitustu diskóplötunar sko og kom með heim Ditto á sama tíma í spilverkinu og í gegnum hana heyri ég í John Baez og Joni Mitchell og Linda systir var að hlusta á Kate Bush og Pat Benatar Attugunni bróðir var að hlusta á Motorhead og Thin Lizzy og Judas Priest Matti lærði á trompet í einhver tíma í gegnum hann heyri ég Herb Albert og eitthvað easy listening dót og þannig að ég þarna og fæ að heyra þetta allt og enn þetta í dag þá segi ég við krakka sem koma til mín og ungt fólk sem spyr alltaf á sömu spurningunni hvernig get ég orðið tónlistarmaður? Hvernig get ég orðið tónlistarmaður? Og undir niðri liggur alltaf sama spurningin hvernig getur maður orðið frægur? Þeim langar það öllum og ég segi þeim alltaf það sama þú byrjar ekki á því að vera frægur það geta allir orðið frægir þú getur orðið frægur að endemum ef þú vilt, eða alræmdur prófa að labba allspennu yfir Laugaveginn og þá verður þú bara kallinn sem labbaði allspennu yfir Laugaveginn ekki leita frægð byrjaðu á því að finna kjarnan í sjálfum þér og ef þú hefur áhuga á tónlist fyrir það fyrsta hlustaðu þá á allt hlustaðu á klassíkina og country og þungarokk og kvikmyndatónlist og söngleikjatónlist og disco og rafpop hlustaðu á þetta allt af því you bet ef þú ákveður síðan og þú finnur það með sjálfur að þú ætlir að fara að gera rap ég skal lofa því að þegar þú byrjar að vinna í þínum bílskúri eða þínu svefnherbergi og ert að klambra saman einhverju tónlist þá munt þú fá alls konar stöf lánað frá alls konar fólki úr alls konar áttum, úr öllum áttum þá eins gott að vita hvaðan það kemur og þá áttu auðveldara með að nota þennan stóra litakassa sem þú velur síðan litina og þú málar málverkið þú ræður hvort þú notir stóra pensla eða pínlitla mjög hárfína pensla smán saman þá get ég lofaði því að þú munt búa til þitt eigið sound þegar þú ert komin með þitt eigið sound og þegar hugur fylgir máli þá get ég lofaði einu áhorandinn, hlustandinn hann tekur eftir því
já, þá verður þú frægur, þú munt fá athygli og þú munt stikka út úr, yes. En soundið þitt sem að verður til úr þessu öllu saman, á hvaða hillu ætti ég að setja það, hérna, ef að ég myndi hitta hérna, 7 systkini, hvað er Páll Óskar? Soundið mitt er pínu flókið, af því ég er samansettur úr mörgum Það er svona að spyrja, sko, því að það er ekki óljóst í hvað hillum maður á að setja þetta. Já, ég er bara samansettur úr mjög mörgum ólíkum hlutum. Ég á þetta allt til inn í mér og ekki nú með það, ég get spilað þessu öll út. Real life bara, lífið mitt í kjötheimum er svona. Á miðvikudögum og fimmtudögum er ég kannski að tróða upp á skólaballi. Fyrir krakka sem eru kannski 40 árum yngri en ég. Það er pínu magnað, eða svolítið magnað stað að vera í, af því þegar ég var í MH, þegar ég var 16 ára, þá voru við krakkarnir ekkert að pæla í Ragga Bjarna eða Rúnari Júl á skólaböllin hjá okkur, sko. En ég er í þessari stöðu. Þetta er pínu spes. Og ég þakka fyrir það á hverjum einasta degi að fá skólaböll. Ég er meira sem stundum að spila á grunnskólaböllum fyrir 13 ára börn. Síðan er ég kannski á þriðjudegi eða miðvikudegi að syngja í jarðarför yfir fólki sem er kannski orðið áttrætt eða jafnvel yngra fólk sem lætur lífið þú veist, undir einhverjum mjög tragískum kringumstæðum. Ég er þar. Því, og ég treysti því og ég trúi því, þú veist, hér kemur tónlist og hún er sáluhjálp. Rétt lag á réttum stað, réttur texti, undir ákveðnum kringumstæðum, réttur flytjandi eða flytjandi sem passa við þetta, yes, getur skrúfað frá öllu því sem það átt til inni þér. Það kannski situr fólk í þessari kirkju í jarðarförinni sem er frosið af sorg. En tónlistin er ákveðin lykill og jafnvel verkfæri til að opna, skrúfa frá og leyfa þeir að gráta út sáluhjálp. Ég er síðan kannski í einhverju partí heima hjá einhverjum með kassagítarsleikar, Ásgeirsson gítarleikari. Við brjótumst mjög oft inn í heimahús og að því einhver ámæli í dag og svo ég tek þátt í mestu gleðistundum fólks og sorglegustu mómentum fólks og þetta er bara lúxus aðstæða að vera í, en ég á þetta saman til inn í mér og get spilað þessu út og þarna skil ég kynsegin fólk. Það er brilljant músíkvídeó til á YouTube. Just kvárið, ég man ekki alveg hvað hán hét. Ég hérna Eurovision nördið, að gleyma því. En músíkvídeóið við sigurlagi frá Sviss er brilljant portrett af kynsegin manneski. Hann er borð í lest og lestin hefur mörg farrými. Hán er að skottast í gegnum lestina og farrýmið og í hvert sinn sem að hurðin opnast og það er nýtt farrými er nýtt lúk. Jakkaföt, kjóll, eitthvað sem þú getur ekki alveg staðsett, paljettukjól, iðnaðarmaður. Þetta er brilljant portrett. Hér tengi ég. Ég er ekki kynsegin. Nei, ég skilgreini mig ekki þar. En ég bý yfir og í mér er bara mjög mikið af ólíkum litum sem ég get spilað út og ég er super comfortable. Þetta er mitt element. En maður getur túlkað þetta líka að við erum kannski ekki eitthvað ákveð og ættum kannski ekki að vera of mikið að pæla í því. Heldur verðum við bara að ákveða hvað við viljum vera hverju sinni.
Nei, fuck this. Já. Nei. Ég held að Dylan hafi næstu sagt þetta ekkert. Nei. Þú ert bara ákvað hvað það ætlar að vera. Fuck this. Þú ert ekki saman á því. Nei. Lífið er Þú ert allt þetta dót. úttróðið af breytingum. Bob Dylan, það eina sem við getum verið vissum í lífinu eru breytingar. At all times. Allt er að breytast alltaf. Hvað er þetta viðtal langt? Klukkutími. Þegar þessi klukkutími verður liðinn, þá er hárið á mér og hárið á þér búið að vaxa 1 millimetra. Allt er stöðugt að breytast. Alltaf. Og við verðum að vera tilbúin til að taka þátt í þessum breytingum. Eða allan að bekkenna þeir. Ef þú vilt það ekki, þá ert þú bara að skrifa upp á ávísun, feita ávísun þína eigin óhamingju. Þú ferð í mjög mikla fílu ef þú vilt ekki taka þátt í þessum breytingum. Dæmi ef þú kaup, sérstaklega hvað var að dauða hluti, tökum dauðu hlutina, þú kaupir þér nýjan bíl sem er geðveikur, shiny úr kassanum. Ef þú heimtar það að þessi bíl líti nákvæmlega eins út eftir 10 ár, þá getur þið ábyrgst það að þú munt fara í fílu. Af því það verða rispur og það þarf viðhald og aðhald og bla. Að samaskapi manneskjur af holdi og blóði. Við erum manneskjur sem verðum fyrir alls konar áskorunum í lífinu og lífið breytist stöðugt hjá okkur sko. Sumir gifta sig 3, 4, 5 sinnum. Elizabeth Taylor gifti sig 8 sinnum. Sama mannum 2. Pröfa það líka. Já, pröfa það líka. Þú veist ekkert hvaða heilsubresti þú mátt ganga gegnum. Þú veist hvernig þú þetta díla við það. Hvað er mikið af fólk hérna úti sem er búið að skipta vinnur oft. Ég er búinn að vera heppinn, ég fengi að vinna sömu vinnuna mjög lengi. En hún hefur breyst. Þú veist, en hún hefur aldrei breyst og hún er aldrei eins. Og ég er að tróða upp undir alls konar kringumstæðum sem eru ógeðslega breytilegar og ég þarf að vera til í þær allar. Þeir sem er ekki til í að taka þátt í neinum breytingum og vilja lífið sé alltaf jafn svart-hvít, já, þeir munu fara í fílu. Please reynda að hrista þennan brest að þér. Herðu, þú syngur á skólaskemmtunu fyrir grunnskólanema og jarðarförum gamals fólks og þú ert á næturklubbum og í ammælum og þú ert alls þar. En ég nefndi áðan að við vorum að tala um svona samkynniðra og þú í þinni list, þá hefur við svolítið verið í svona, ég veit ekki hvað að kalla þetta, svona hommakúltúr sem að, og ég menna það er diskóið þarna sem að þeir eignuðu sér og veit ekki hvað þeir bygguðu bara til, allavega gerðu það sem það varð. Þú varst í dragi og þú varst slóst í gegn í Rocky Horror og þetta er allt svona á þessu svæði. Og þetta það er eitthvað power í þessu því að þetta er svona aðeins fyrir utan samfélagið. Þetta er svona, ég er ekki alveg inn í samfélaginu sem er góð staða fyrir listamann. En samt ertu næstu því sko í barnaafmælum sko. Hvernig getur dragdrottningin, hvernig getur hún orðið þessi sko almenningseign? Þetta á ekki að vera mögulegt sko. Sko, persónulega hef ég ekki skýringuna á því, en ég held að aðalatriðið sé er að ég í alvörunni elska að gera þetta og það sem hefur haldið mér á svæðinu núna 91 2025, 35 ár. Það sem hefur haldið mér á svæðinu í 35 ár er að ég mæti í vinnuna, I show up og ég er búinn að undirbúa mig. Þú veist, ég veit cirka bát hvað ég er að fara að gera og ég er með yndislega fullkomnar áráttu sem er búinn að vera minn bestu vinur og óvinur í gegnum tíðina og plús ákveðin áhugi og ástríða sem ég get ekki falið, fólk tekur eftir ástríðunni og það skiptir engu máli hvort þú ert 8 ára eða 13 ára. Liðið tekur eftir því og they love it. Og líka hérna glaði maðurinn sem hún lýstir áðan. Yes,
Og fólk sér það upp á sviði að þetta er glæðimaðurinn. Yes, og það er enginn sem skellir á hann. Nei, og það er smitandi. Allir vilja fá bita á glæðamanninum. Já, þú veist, allir vilja vera með í því kannski. Já. However, ég þarf að leiðrétta því pínu. Já. Disco var ekki búið til af hommum. Nei. Ég skulda Donnu Summer allt mitt líf. Afrikan-Amerikan, amerískir blökkumenn, þeir búa þetta til. Ef við ætlum að fara í þetta stóra músiktré, ég myndi að segja að ræturnar séu blues, og svo þegar þrælarnir í Bandaríkjunum öðlast frelsið sitt, kemur jazzinn sem er nefnilega frjáls tónlist. Þú ert frjáls inn í jazzinum, þannig að þú gast spilað, það var kannski eitthvað grind að einhverju lagi, en hljóðfæralekarnir inn í þessari grind eru allir frjálsir. Og þeir improvisera. Og að ná því er dásamlegu staðar að vera á. Og svo hvað getum við sagt að komi næst? Rhythm and blues. Soul-tónlist sem breytist síðan í pop, sem breytist svo í Motown, og þau eiga þetta allt saman. Þau eiga þetta allt saman, og smán saman þegar bæði kvennabaráttan og barátta hinsegin fólks sem er stöðugt í göngutúr saman. Við erum í þessum stöðuga göngutúr og verðum alltaf að þetta leyti þegar þegar allir hommarnir fara að öðlast smá sjálfsvirðingu og koma út úr skápnum, af því það er eitt sem við þurfum að gera nefnilega, og það er eitt sem við gerum sem erum hinsegin, eitt sem við gerum sem þið þurfum aldrei að gera. Við komum út úr skápnum, við förum yfir ákveðin þröskuld í lífinu sem þið þurfum aldrei að pæla í. Og þessi þröskuldur getur verið mjög heavy fyrir mjög marga. Þetta er scary, þú veist, fyrir mjög marga. Sérstaklega þú ert alin upp á heimili sem að jafnvel er litað af trúarkreddum, þú veist, með ofstækjunum sem því fylgir og ofbeldinu jafnvel sem því fylgir. Það er aldrei verið að tróða fólkin í svarthvíta kassa. Að taka þetta skref og koma og stíga yfir þröskuldina og aktuáli koma út úr skápnum. Ég get lofað þér einu, þegar þú ert komin út, því fylgir svo mikil frelsistilfinning. Þú ert bleikt ský. Þú ert loksins komin í þinn eigin skrokk og að upplifa svona tilfinningarlegt frelsi sem þú hefur kannski aldrei fengið að upplifa áður. Þú veist aldrei að upplifa þetta í gegnum unglingsárin, og sumt fólk er að koma út seint, 25 ára, jafnvel fertugt. You bet. Þig langar að fara á dansgólfið og fríka út og dansa og svitna, og diskóið er hárrétt form. Diskó og danstónlist er nákvæmlega hárrétti stökkpallinn til þess að njóta þessa frelsis. Og ekki nóg með það að ég vil meina á þessu ógeðslega, hræðilega AIDS-tímabili, 80s og 90s, þar sem við vorum að týna tölunni og blóðtakan var mjög mikil. Veistu, það besta sem við gátum gert var að hittast í kjötheimum inn á klúbbunum og dansa og svitna. Það var það besta sem við gátum gert. Þannig dásama lífið. Til að díla við sorgina, til þess að lifa lífinu. Við vissum ekkert hvort við erum dauð á morgun. Og diskóið hreinlega kom til okkar og bjargaði líf okkar. Og ég er ég stend í þakkarskuld við Donnu Summer, sem er mín díva. Ég sá hana bara og mér langar að vera hún. Þú veist, ég er ekki amerísk svört söngkona, nei, ég er íslensku gaur úr 101 Reykjavík, Vesturbænum, en mér langaði í þessa orku. Mér langaði að klófesta
þetta energy. Tónlistin hennar nefnilega merkilegu bræðingu sko af rosa mikilli visku og kunnáttu og svona tæknilegri þekkingu. Hún var algjör dífa, það vitaði ekki margir. Donna Summer var að semja lögin og textana sjálf. Ef hún gerði ekki laglínurnar þá gerði hún textana, og Giorgio Moroder með henni og Pete Bellotte, þau eru saman. Talandi No Borders, Giorgio Moroder, þjóðveri sem á ættirreikja til Ítalíu, að vinna með amerískri blökkukonu. Sérðu hvað gerðist þegar Evrópa og Ameríka aktuáli unnu saman. Úr var til Love to Love You Baby og karriérinn hennar Donna Summer fór í gang. Donna Summer bjó í Þýskalandi í einhver ár. Hún talar eiginlega þýsku. Og þannig að ég vildi þetta. Ég vildi að músíkin mín hefði þetta sama excitement að bara þegar þetta byrjað að hafa gaman. Og þetta nákvæmlega það sem ég vil þegar ég treð upp. Ég vil að þú skemmtir þér. Ég vil að þú hafi gaman. Þú komur út úr skápnum bara. Allan fyrir sjálfum þér. Og fríkaði pínu út. Gerði eitthvað, bullaði einhver dansspor sem að, þú veist, eru ekki til á matsælunum, skilur við, spilaði bara því út sem til inn í þér. Og svo vil ég gjarnan að þegar áhorfendurnir mínir vakna morguninn eftir, ég vil að það fyrsta sem rökkvi upp úr þeim þegar þú opnaði augun djúvill er þetta gaman. það eru bestu giggin og ég hef margoft fengið þessa tilfinningu eftir brjáluð gigg. Þá hef ég mitt vaknað og sagt djúvill er þetta gaman. Hvenær getum við talið í aftur, hvenær gefur næsta gigg. Þetta er það sem ég lifi fyrir sko. Og svo er bara allt í lagi að disco, sjáðu hvernig rétt þetta baráttan dansa saman. Disco fór allt í einu svona svakalega í taugarnar á ákveðnu fólki sem reyndust síðan vera hvítir kallmenn í hlýrabólum og gallabuxum sem hlustuðu bara rock og roll. Og þú getur fundið YouTube-vídeó með þessu. The Disco Demolition, það var einhver, ég veit ekki, einhver amerískur fótboltaleikur og í leikhléi ruddust áhorfendur út á völl með fullt af diskoplötum, hrúguðu þeim saman og kveiktu í þeim. Og bara af hatri. Og maður, þoldi þetta ekki. Þetta hefur örugglega, ég man ekki hvort það var í 1979 eða 80. Og þegar maður fer að skoða málið aðeins betur, að þá, hvaðan kom þetta hatur? Og þá þarf maður að tékka á því býtu, hverjir voru að búa til disco? Hverjir voru að flytja þetta? Í nær öllum tilfellum, blökkufólk, Afrikan-Amerikan, listamenn, 70–80% af öllu diskói er sungið af konum. Diskó á sér í rauninni bara eitt markmið, það vill hafa líkamleg áhrif á þig. Þú veist, þú átt að geta dansað. Þetta er mælikvarði sem ég nota ennþá í stúdíónu þegar ég er að gera danstónlist. Ef að mjaðmetinn á mér fari í gang, þá grúar þetta. Þú veist, þá er mixið komið. Og þetta bara fíluðu ekki hvítir kallmenn, amerískir rockarar, þeir fíluðu sko alls ekki að dansa, þeir fíluðu alls ekki að dressa sig upp og þeir kannski létu blökkufólkið, konurnar sem fluttu þetta og hommarnir sem fíluðu þetta fara svona svakalega taugarnar á sér að þeir kveiktu ekki þessu. Og í kjölfarið þá var disco rosalega tabú og var bannað bara í einhver ár, það hvarf. Það fór úr tísku, ég getur sagt það. Það fór úr tísku, en það hvarf ekki alveg. Það einfaldlega, eins og öll góð tónlist, það þróaðist og breyttu mynd. Breytingar, manstu, þú verður að taka þátt í breytingum. Og
elektróið, þú veist, það kom nýtt hljóðfæri á svipuðum tíma. Syndin kom og þróast og ég man bara menningarsjokkið, þú veist, sem maður fékk þegar maður heyrði Human League plötuna fyrst með Love Action og Don't You Want Me. Maður gat ekki staðsett, býtu, er þetta kalt, er þetta kalt og kassalaga eða er þetta grúfa, sem sagt, er þetta tölvupopp sem grúfar? Og ég vil meina að Human League platan og svo Janet Jackson Control platan 86, þetta eru fyrstu rafpop plötuna sem í alvörinu grúfuðu og cool beat, cool sem sagt, kyrrsla og ofan á bætist síðan, þú veist, þekkingin hvernig á að búti gott pop, þú veist, hvað er gott vers, hvað er gott bridge, hvað er góð kórus, þú veist, og hvernig það á að kikka inn. Ég, sko, vil síðan líka meina það að þú getur svo sannarlega búið til danspop og disco og það þarf ekki að vera tyggjókúlupop, gerðu tyggjókúlupop eða þú vilt, sko. En diskoið getur líka verið ansi falleg skilaboð að skjóða. I Will Survive, veistu af hverju þetta lag lifir svona lengi? Þetta var gert 1979, Gloria Gaynor. I Will Survive lifir vegna þess að textinn er spiritual. Þessi texti er svokölluð andleg vakning. Að því, eins og ég sagði áðan, allir verða fyrir einhverjum áskorunum í lífinu. Öllum getur orðið á fótaskortur eða allir feysa, þú veist, eitthvað hrikalegt sem það jafnvel óttast og þurfa að stíga inn í óttan. Kolvist yfir fólk vonleysi. First I was afraid, I was petrified. Þú veist, kept thinking I could never live without you by my side. Og síðan, þú veist, að ná að stíga út úr því. Þetta eru klassísk skilaboð, sem fara ekki neitt. Allir tengja við það, alveg sama í hvaða flokki þeir eru. Og það fer alltaf allt í gang. Þú veist, og liðið öskur syngur þetta. Þannig að ég persónulega hugsaði mér sjálf það. Þú sest niður og semur lag. Og eins og ég og Benny Hemhem gerðum plötun okkar núna, við förum báðir inn í stúdíó og hvorugur okkar hefur hugmyndum hvað er að fara að gerast. Og Benny er jafn býr bæði á píanó og gítar og býr til alveg beautiful grunna, þú veist, einhvern hljómagang sem ég labba síðan inn í og ég nýt þess að vera í þessu spotlighti sem hann býr til og í þessu spotlighti tek ég mikrofón og ég byrja að bulla. Ég bulla bara einhverja dabba laglínur, íti á rekk, tek allt upp sem ég syng og bulla laglínur þar til ég er orðinn blár í framan og mér dettur ekkert meir í hug. Þá setjumst við Benni niður og byrjum að cherrypicka línurnar sem jafnvel make a sense og smán saman þá heyrum við og sjáum fyrir framan þetta lúkkar eins og vers, við erum konum með bridge, þetta er geðveikur kórus. Takk, laglínan og grunnurinn er komin, nú þarf ég að fara heima sem ég texta. Ég þarf að spyrja lagið, ég veit að það er ekki allir sem vinna svona, en ég þarf að spyrja lagið, ok, hvað ertu? Hvaða dímon er í gangi í þessu lagi? Hvað einstaklega er þetta? Er þetta lífsgleði poplag? Er þetta tyggjókúlupop? Ok, þá semjum við tyggjókúlupop texta við það og höfum bara gaman að því. Eða er þetta ástarlag? Hvernig ástarlag er þetta þá? Er þetta fyrsta deytið? Er þetta tilhlökkunin með fyrsta deytinu? Eða er þetta hjónaskilnaðarlagið? Er þetta break-up? Er þetta erfiðalagið? Er þetta sársökin?
við þurfum að finna það, eða er þetta lag statement? Er þetta politískt statement? Ég er eins og ég er politískt statement. Þetta er manifesto. Hjá einhverjum sem er búinn að finna sjálfsvirðinguna. Þetta er lag sjálfsvirðinguna. Eða er þetta brandarlag? Þú veist, er þetta Steind og Öddi? Gerið þið það á? Er þetta Baggalútur? Gerið þið það á? Þú veist, er þetta Hall og Laddi? Ég fói að kappa og ég myndi þú veist þetta. Gerðu það á? En ég er ógeðslega þakkláttur fyrir það núna að hafa náð að kíkja í heimsókn, þú veist, á öllum þessum bækistöðum. Þú veist, ég á lög sem eru politísk statement og núna í dag þá er svolítið spes að syngja allt fyrir ástina og international sérstaklega. Þessi 2 lög resonata einhvern veginn með liðinu alveg big time. Þú veist, skilaboðin út með hatrið, inn með ástina. Þetta á bara, þetta ítir á allt að taka hjá liðinu heldur að gera það á 2007 og international lagi líka er bara no borders, frjáls Palestína, þú veist, að því við finnum það nákvæmlega sama, þú veist, hvítt eða svart, það er engin leið að fást, því hrein og heilbrigð ást sér engan mun. Þú veist að við... Stundum er sagt sko að listamaðurinn, hann getur sagt eitthvað og orðað eitthvað sem að svona bara hangir í loftinu og jafnvel áður en hann áttar sig á því sjálfur og það getur liðið með nokkur ár þangað til að verður eiginlega ljóst hvert erindi var í því sem að... Vissulega. Heldur það sé þannig að þér? Já, já. Þetta er næstu eins og að vera spámaður? Næstu því, sagði ég? Ég sagði ekki að það væri það eins og? Að vera The Voice? Já, ég hefði kannski átt að bara, rauðan klút á hausunum og með kristalskúlur og spákona. Ef sko listamæðurinn er næmur þá á hann að geta lesið eitthvað sem að hann skilur ykkur ógn eða hann skilur ykkur von og eitthvað slíkt og orðar það og stundum hittir það í samtíman en stundum er það eins og að sé bara verið einhvern veginn skýrara eftir 5 ár eða 10 ár og stundum er það þannig að verður bara verra eftir 10 ára því að þá bara endist þetta ekki. Vissulega, líka. Eins og gamanmyndir, þær endast yfirleitt aldrei. Leifðu því það bara að gerast. Að því list í sjálfum sér takes no prisoners og gerðu list. Þú veist, ekki pælið hvort það verði fullkomið eða klassískt eða sem sagt, kennt í háskólum eða eitthvað. Nei, ekki gera það. Gerðu það bara. Og tíminn verður síðan að leiða í ljós, þú veist, hvernig liðið tekur við þessu, af því miður ein lexía sem ég hef lært. Þú getur stjórnað ýmsu í lífinu, en þú getur ekki stjórnað viðbrögðum annars fólks við því sem þú segir eða því sem þú gerir. Því miður. Mig langar alveg til þess að stjórna því, en ég get það ekki. Ég þarf að gefast upp fyrir því á hverjum degi. Getur gert því algjörlega friðlausan ef maður reynir það. Herðu, ég spyr fólk hérna oft hvernig mann fyrst eftir sér. Já. Ég er með svona félagsfræðilega rannsókn, ég spyr alla gesti þessu. Mamma að skamma mig, hún sló á hendina á mér, brjáluð. Heimavinnandi húsmóðir með 7 börn og ég var yngsti unginn sko. Ég hef örugglega verið 2 ára eða 3 ára og þá hefði ég tekið bleiurnar mínar og ég fór að herma eftir mömmu. Hún var búin að þvoða þær allar en ég setti þær aftur í baðkarið og bleitti þær allar upp á nýtt og hún misti það. Fyrsta minningi sem ég á. Það var skammaður. Já. Og Þú bara að spyrja einu, af hverju heldur þú munir þetta? Þetta var svo sterkt. Þetta var svo mikið sjokk. Ég man alls konar stöf. Það er rosa fríkað hvað ég man. Og ég man eftir að fyrsta minningi mín að horfa á sjónvarp er svart-hvítt sjónvarp heima, ég hef verið 3 ára og þá var ég að horfa á Sesame Street af því þá var ameríski herinn auðvitað með sjónvarpsstöð
sem við föngum að horfa á þá, áður og slökkt á henni, útsending allan sólarhringinn, bara amerískt sjónvarpsefni og ég, kannski 3-4 ára, 73-74, að horfa á Sesame Street og það var til þess að ég lærði að telja upp á 10 á ensku áður en ég lærði að telja upp á 10 á íslensku. Og það er svona animation atriði þar sem, þetta er live action animation atriði þar sem einhver appelsína hoppar upp úr appelsínukörfu, svo kemur hnífur og sker á hana munn, svo koma 2 kókflöskutappar og búa til augu og svo fer appelsínan að blikka augunum og svo byrjar þessi fræga aría úr Carmen. Appelsínan syngur þetta. Fyrsta minningin sem ég á að horfa á sjónvarp og ég fríka út af þessari appelsínu að syngja úr Carmen að því pabbi og mamma voru búin að spila Carmen-óperuna eftir Bizet heima. Mörgum árum síðar, að því ég hélt að það væri bara eitthvað blaðsig í hausnum á mér sem að ég ætti, þetta bara eitthvað minning, Mörgum árum síðar, bara fyrir 5 árum síðan eitthvað, í COVID, sat ég fyrir tölvun og prófaði frá YouTube og ég prófaði að skrifa Sesame Street Orange Carmen. Hún kom, hún á YouTube og hún var nákvæmlega eins og ég myndi eftir henni. Þannig að ég á svona minningabrot sem ég man í fáránlegum smáatriðum, sko. Þetta er crazy. Svo get ég ekki fyllt út skattskýrslur. Annað sem ég spyr fólk af þegar þú manst eftir þér, upplifir að þú verir elskaður og velkominn í heiminn? Já. Sko ég var náttúrulega yngstur ég var upp á hals hjá pabba og mömmu og þar þú ert með 8 ára og elskaði það og í því hlutverki þangað til ég 17 ára kem út. Þá, sko, viðbrögð pabba og mömmu, sko, þau bara, blessu sér minning þeirra, ég skil alveg hvaðan þau komu, en þau sýndu öll vitlausu viðbrögðin, eins og ég sagði á hann. Þú veist, allar að drepast úr AIDS, þú veist, verður lamin út á götu. Þú myndi aldrei eignast kærasta, hvernig þetta verða skotin í ykkur, hvernig þetta gifst þig, þú er rekin úr íbúðum, rekin úr vinnu, og svo deyrðu. Alveg frá, gæs. Þannig að, sem sagt, þegar fyrstu viðbrögð voru eðlilega skiljanlega að þau urðu hrædd mig. Því miður þá þróast það út í það að þau urðu hrædd við mig. Þegar ég fer að punkast, þú veist, og dressa mig upp, ég punkaðist gegn þessu, þú veist, auðvitað, eðlilegt, þú veist, 17 ára og það máttu vera rebel. Öll systkini mín höfðu rebelað, þú veist, á eitthvað nátt. En þegar ég gerir mig grein fyrir því að, þú veist, að þau eru hreinlega orðin hrædd við mig, sérstaklega pabbi, og það skiptir síðan engu máli hvaða sigra ég vann eitthvað út í samfélaginu, þú veist, kosningasjónvarpið 1991, það sem voru með dragsjó, þú veist, öll þjóðin að horfa og allt fór á hliðina. Þegar ég kem heim, þá pabbi brjálaður yfir því. Er það ekki það sem til myndað ykkur þér og Maríusi með Steingrími Hermannsinni að það sem þú ert að ýta niður prestleikriðslunars? Hún alltaf á vegg heima hjá mér, sko. Og Hemma Gunn þátturinn þegar við vorum í Rocky Horror atriði þar, pabbi fríkaði út af því að hann sá bara nærbuxurnar sem ég var í og þetta, þannig að þar kikkar inn rosa skömm hjá honum. Getur aðeins útskýrt að þú segir að hann hafi hræddur við þig? Hvernig finnur þú það? Samtölin milli mín og hans, þau þróðust bara út í hreinar og klárar kjarnorkusprengjur. Og alltaf sama reiptogið og rifrildið á milli mín og hans. Ég snýtur út úr nefuna á þessum manni, sko. Þannig að ég þarf að sætta mig við það að ég pikkaði upp og erfði
báða foreldra mína. Ég pikkaði upp og erfði bæði þeirra stærstu kosti og þeirra verstu bresti. Og lífið mitt gengur út á það að þjóna og passa upp á kostina og spila þeim út og passa síðan og vera á varðbergi gagnvart brestunum og halda þeim niður í. En þú verður ekki eins og pabbi þinn og byrjar að missa? Mér langar það ekki, af því það sem var svo vont við þetta er að þegar pabbi þinn gerir ekkert annað en að öskra á þig, þú veist, eftir hvert einasta mús sem þú gerir, að þá verður rof. Þetta orsakaði, það var bara klift, rof á sambandi mínu við hann. Ég hætti algjörlega að fara á trúnó með þeim. Ég hætti algjörlega að segja þeim. Þú veist, hvað mér bjó í brjósti. Ég sagði þeim aldrei, ef ég var skotin í einhverjum, ég hætti að leiða þeim að taka þátt í lífinu mínu, sko. Hvort það væri skotin í einhverjum eða hvort ég hefði áhyggjur af einhverju eða eitthvað slíkt. Nei, ég hætti bara að tala við þau. Og þetta var svona status quo samband sem tók mig mörg ár síðan að jafna mig og komast yfir og það erfiðasta fyrir mig var að loksins fara að pæla í því og fatta og skilja það þegar ég var svona 35 ára þá fyrst fór ég að pæla í því Palli, gerir þér grein fyrir því hvaðan foreldrar þínir koma? Þú veist, gerir þér grein fyrir því hvað það er sem foreldrar þínir ólust upp við og hvað þau muna og hvað þau héldu? Hvaðan áttu þau að fá upplýsingar hinsegin fólk? Hvaðan í óskupunum? Eina sem þau höfðu voru sögusagnir af einhverjum mönnum sem voru reknir úr Trípoli-bíó og öskraði að því að þeir væru sódómískir, þú veist, og kastað pokkotni og tíkollum í þá, þú veist, og þau höfðu bara svona grófusögur, mítusögur sem voru örugglega líka sannleikur, sko. En þau voru að reyna að gera sitt besta þótt að þau væru að meira þig? Já, því miður, sko. Þau höfðu engin önnur verkfæri, þau höfðu ekki betri vitneskju, sko. Inn kikkar fyrirgefningin. Þú veist, að geta þú veist, tala Jesú Krist áðan eitthvað, þú veist, bara fyrirgefa þeim að því þau vita ekki hvað þau eru að gera og ég þurfti að fara þangað og það var eina leiðin til þess að ná einhverju jafnvægi og núna þá verð ég að passa á einu. Það er eitt svona trikk sem ég geri með sjálfum mér. Ég passa upp á það að þakka alltaf fyrir allt. Allan daginn. Ég reyni að vera í þessu stöðuga þakklæti at all times. Ég er að fara að þakka fyrir þetta viðtalum þegar það er búið. Þannig að eins og ég segi, ég er samansettur úr þeirra verstu brestum og þeirra stærstu kostum og ég er á fullu að þakka fyrir kostina. Palli, þú erðir söngrödd frá þeim. Þú erðir ákveðna hæfileika, þú erðir ákveðna innsýn. Ég veit hvort ég hef erft þetta frá þeim, en ég sem sagt get lesið milli línana, ég skil munin á þessu og hinu og ég get meira að segja komið í orð. Þetta hefur frá föður. Ég get útskýrt ákveðna hluti á myndrænan hátt, þú veist, eins og þetta með klettin og baseballkilluna sem er núna í dag orðin að beautiful skúlptúr á mörgum árum. Og sumt fólk bara, some people don't understand art. En þú hafði það úr föðurhúsum? Já. Hvort sem það var í erfðum eða bara félagslegri mótun? Ég er alin upp á listrænu heiminni þar sem voru spilaðar ítalskar óperuaríur at all times. Þú lýsir þessu sem er algjörum straumhvörfum þegar þú kemur út úr skápnum? Já, bara landamæri. Samskipti þín við línan dregin, já. Föðurinn og móður fram að þeim tíma voru bara, þau voru skjól fyrir þig. Veistu, þú gast trúað þeim fyrir öllu. Sko, pabbi og mamma. Þau elskuðu skýrðislaust. Já, og málið svo allt í mig kemur þú og segir, ferðu út úr skápnum og þá eru þeir ég elska þig ef þú ert ekki hjá mig. Veistu, þau voru þarna og þau fóru ekki neitt. Þau ala upp 7 börn. Að ala, fólk sem hefur alið upp 3 börn, þú veist, bara kingin munnvatni við tilhugsunina, sko. Þannig að við verðum að þakka þeim fyrir það
og þau nefnilega fóru ekki neitt. En þau voru ekkert, þú veist, og það lá ekkert endur í loftinu að fara á trúnó með krökkunum allan daginn. Nei, það er eitthvað sem ég tem með sjálfum mér, sko. Af því ég vildi ekki, nei, ég fann það bara sjálfum mér, nei, það bara á ekki við mig að vera eitthvað í skápnum. Nei, þannig ég var skotinn í fyrsta sinn og ástæðan fyrir ég kom til skápnum er að þessar tilfinningar sem að allt í einu gossuðu upp mér, þær voru svo ógeðslega raunverulegar. Ég get engan veginn útskýrt þessa tilfinningu, ekki frekar en transfólk getur útskýrt af hverju það er trans. Það bara er það. They know. Ég er orðinn skotinn. Tilfinningin er svo brútal og ógeðslega heiðarleg að ég gat ekki falið hana og ég vildi það ekki og ég kem út. Hafði þér ekkert grunað að þú værir hommi áður? Ég þurfti að skoða ansi langt tilbaka og ég sé það á ljósmyndum að sjálfum mér bara 6 ára. Já, þú ert algjör drottning, Palli. 12 ára afmælið, pabbi, veistu, við hommarnir eigum örugglega ljósmyndir á okkur öllum þar sem við erum börn með annarkvort hendurnar svona eða rosa mjúkari eða að pósa eða eitthvað. Ég er 12 ára og ég keypti bönsa blöðrum og ég vildi fá spes fótosessun bara með mér inn í stofunni áður en krakkarnir kæmi í afmælið og ég er að pósa með þessum blöðrum. Ég held utan blöðrum eins og Hollywood stjarna og já, þetta barn er gay. Það er bara þessu. En akkur er þetta svo vissu það, því þú varst að segja að það væri svona litur og alls konar litir. Má ekki vera þetta barn þannig að hann er svona, eitthvað svona feminin við hann og svolítið hommalegt við hann, en hann er bara straight. Nei, þegar kynhneigðin kikkar inn. Já, og ég veit að þú varst eftir gay, sko, ég er ekki að segja það, en ég má ekki vera að einhver sé hommalegur. En samt er það straight. Býtu, en hvað er það að vera hommalegur? Ég veit það ekki, ég er að spyrja þig. Ég var að koma frá... Þú ert að lýsa... Ég var að koma frá Tenerife og fór í brjála teknopartí, 7000 latinos, það voru engin Bretar þarna eða neitt, þetta var bara svona lokal teknopartí. Það sem hörðustu gaurarnir voru búin að dressa sig upp, þú veist, hvert einasta augnhár á þeim var perfect. Fyrir ekki straight kallmenn geta alveg séð útlit á sig líka, sko, ef þeir nenna því. Ég held þessi frekar spurningum hvort að leyfið sé í loftinu. Það er það sem er svo skrítið. Það var ekki búið að gefa þér leyfi 12 ára að fara þangað. Nei, það var bara eitthvað sem ég vildi. Ég horf á sjónvarpið, eins og allir hinni krakkarnir. Og fríkað út þegar ég sá MGM dans- og söngamyndir, skilurðu. Og stekka á það strax. Og stekka á Eurovision. Allan glamúrinn og hárgreiðslur frá helvíti og þú veist hvaða bremsuleysi er þetta, I love this, skilurðu. Og þannig að það er tekur bara allan að pakka, gamla söngleikjum. Já. Nei, og líka... Hvernig stendur á þessu? Þú finnst ABBA skemmtilegt? Já, ABBA er snild. Það er ekki bara eitthvað homma. Æ, come on. Nei, ég segi, en þú tekur allan bara listan einhvern veginn. En hvað með allan splatterinn og hryllingsmyndirnar? Ég veit ekki hvað það sé hommatengt, ég veit ekki. Jú, það er bara víst. Er það líka? Nei, ég veit það bara ekki. Hryllingsmyndir er bara mjög stórt dæmi hjá hinsegin fólki. Á hverju? Vegna þess að hryllingsmyndir eru queer. Það er, nú skal ég útskýra fyrir munin á, ég elska sci-fi og ég elska horror. Og gott sci-fi hefur einmitt þessa spátónsgáfu sem varst að tala Gott sci-fi er spákona með rauðan klút á hausnum og kristallskúlu. Þar sem sci-fi spáir fyrir hvernig ákveðnir hlutir eiga eftir að þróast. Það eru til gamlar sci-fi bíómyndir og gamlar sci-fi skáldsögur sem eru spot on. Þú veist, ein uppáhalds sci-fi horrormyndi mín er Videodrome eftir David Cronenberg. Manstu hvað hann er? Nei, ég man ekki það.
Þetta ekki alveg mitt gen, sko. James Woods leikur gaur sem á sjónvarpsstöð, svona underground kapal sjónvarpsstöð og hann þarf áskrifendur, hann þarf að finna eitthvað djúsi til þess að vera með á dagskrá og hann kemst í tæri við einhvern annan gaur sem að býður hann upp á sjónvarpsþátt sem alveg rosalegu, sko. Þessi sjónvarpsþáttur ekki neitt nema bara ein kamera sem stillt niður í einhverju herbyggi og svo fólk dregið inn í þetta herbyggi og það hengt upp og pyntað og því nauðgað og það drepið. Videodróm. Þátturinn heitir þetta alveg underground, þetta bara alvöru ofbeldi og limlistingar og þetta verður það heitasta. Og James Woods stekkur á þetta, hann gaurinn sem að selja núna þátt, sko, lætur hann horfa á svona sjónvarpsskjá og hann kíkir á þetta og verður þú veist, impressed og setur þáttinn í loftið. En hann veit aldrei hvaðan þátturinn kemur, hann fær aldrei að vita það að því ofbeldismennirnir allir með grímur. Spoiler alert, Höskuldur, sko. Ef þú horfir á hann þátt, sem sagt, ef þú horfir á hann með berum augum, þá þátturinn tengdur við einhvern gervihnött sem dúndrar í áhrandan ákveðnum vírus eða einhverjum andskotanum sem breytist í æxli í heilanum sem stækkar með tímanum og smán saman þetta byrjar á því að þér líður skringilega, þú færðu hausverki og svo færðu ranghugmyndir og svo finnst þér þú vera að sjá stöf sem þú veist ekki alveg hvort það sé raunveruleiki eða ekki. Þú missir raunveruleika tengslin og ekki með það, þú verður húgt. Liðið húgt að horfa á þennan ógeðslega sjónvarpsþátt. Og James Woods í gegnum myndina að berjast við að vera með þetta æxli í hausnum og hann orðinn húgt og hann að reyna að finna, þú veist, hvaða lið að gera hennar þátt, hvaða helvíti þetta og reynir að uppræta það. Videodróm gerð 1981 eða 2. Þessi mynd, single-handedly, spáir fyrir internetið, okkur, klámið, sem bara venjulega núna ein kamera og þú veist, OnlyFans, einhverju dregin inn, eitthvað gert og þú veist, og hvað heitir það, ógeðslega dark web, ógeðið, skilurðu, þar sem þú getur séð allt eftir pöntunum og þú verður húgt. Við erum húgt núna að skrolla, þú veist, í símanum. Ég líka, ég dett ofan í Instagram, skroll, ég komið með æxlið í hausinn og ég þarf að hafa mikið fyrir því að hætta þessu skrolli. Þetta brilliant sci-fi og þess vegna þetta svona ógeðslega hátt skrifa hjá mér. Horror aftur á móti finnst mér vera eins og ljóð okkur, hvernig við erum saman skrúfuð og saman saumuð. Og horror mjög oft líka spáir fyrir eða gefur okkur brestina okkar og öll þessi knýjandi krefjandi verkefni og þessar áskorunir sem við verðum fyrir í lífinu og gefur okkur ekki kannski leiðarvísi í gegnum það, heldur gefur horror okkur bara svona títuprjóna á landakortið og svo þurfum við að finna leiðina sjálf. Dracula geðveik hvenær bjuggu Bill og Bob til tólsporakerfið, hvenær voru AA-samtökin Man ekki það 34 eða 35 eitthvað, segjum 1937 eitthvað. Todd Browning gerir Dracula bíómyndina fyrir Universal 1931 og mér finnst Dracula vera brilliant metafor fyrir fíknir og segjum bara alkoholisma að því Dracula nærist á lífsneistanum í þér á fullu að selja þér það að hann sé sjarmerandi, beautiful og vill endilega fá því heimsókn, sko, og ef þú gerir það og ef þú hleypur honum á nálægt þér og leyfir honum að
býta þig, skilurðu, að þá verður þú húgt, getur ekki hætt og síðan smá saman þegar þú byrjar í fyrirleiknum að þá fara fórnarlöfin að verja gjörðir Drakúla. Jafnvel þótt að líkin sé að hrúast upp. Hvaða lík? Þótt að íbúðin sé full af rottum. Hvaða rottur? Þú veist, byrja gaslýsingar, byrjar liðið í endalausu stanslausu vörn og þar til endalokin eru bara handan við hornið. En takk eftir í Drakúla tólsbarakerfið gengur út á það að þú þarft að trúa á æðri mátt og þú þarft að vera heiðarlegur og draga alla þína bresti fram í dagsljósið. Drakúla meikar ekki neitt af þessu. Drakúla meikar ekki Guð, hann meikar ekki dagsljósið, hann myndi drepast. Hann getur ekki komið út úr skápnum. Og þannig að svona á þennan hátt les ég þetta og horror, það er eins og hinsegin fólk tengi feitt við horror að því horror er meira að segja óhreinnabarnið í kvikmyndafjölskyldunni Óskarinn á í svakalegum vandræðum alltaf með horror jafnvel þóttu sért með leiksigra í hryllingssögunni sem eru aldrei tilnefndir eða sjaldan fá Óskarinn voða, þú veist, þannig að úr verður bara spes kúltúr. En utar heldur en gamanmyndir. Já, og þannig að hryllingsmyndir eru queer, þú veist, í kvikmyndafjölskyldunni. En ef þetta væri svona, ekki dans og söngvamyndir. En ef þetta væri svona samkynniði bara svona og síðan hluti af því svona menningarlegt, þá var þú svona bara menningarlegur hommi. Þú lifir, þú ert bara söngleikir, horror, sci-fi, disco, bara you name it. Já. Glimmer og glans. Já. En líka, passaðu því, við hommarnir erum ekki bara að ríghalda í Kylie Minogue og Madonnu og Eurovision, við erum á fullu í að við fýrum líka þetta tormelta, þú veist, við fýrum líka það sem þú vilt kalla arti-farti eitthvað, þú veist, þung verk og þannig að við svo sannarlega þú veist, erum þar líka. Ekki bendla okkur bara við Kylie, þú veist, það er að verða þreytt. Þetta er ég alltaf að gera, hérna er allur heimurinn og ég er að reyna að þú ert til þessum svona. En sjáðu samt, sko, að þú hefur svona menningarlega áhuga á arfleifð hommanna. Vissulega, já. Þetta er mitt fólk. Já, ég veit. Já. En það eru hommar sem hafa það síður, bara hafa ekki sérstakann áhuga því, eru kannski ekki menningarlega innstiltir og það er bara lífið allt öðruvísi. Hvað þekki ég marga hommar sem fylgjast með fótbolta, þeir eru bara þó nokkrir en ég er reyndar ekki einn af þeim. Og ég þekki líka hommar sem fíla bara alls ekki hryllingsmyndir. Þú veist, við getum ekki, sérðu hvað það er ógeðslega erfitt að tróða öllum í eitthvað box. Þetta ég er að reyna að skilja þig, ég er ekki að reyna að skilja homma almennt. Boxið gengur aldrei upp. Aldrei. En við eigum, þú veist. Palli, má ég spyrja aðeins meira homma? Já. Af því að ég vil ekki vera alveg bara að tala það. En þeir eru ofta að tala Drakúla, sem var svona eldri maður sem er svolítið svona smart og er að reyna næra sig með því að soga í sig, líklega kannski bara æskuna til þess að viðhalda sér. Þá hugsaði ég leikriti sem að Árni Pétur sett upp fyrir svona ári síðan. Ég held að það hafi verið sýnt á hinsegin dögum í fyrra í Tjarnarbíói og sett upp eitthvað í Kópavogi. Hann er eiginlega að segja sína sögu. Rúnar vinur hans setti þetta upp. Hann er eiginlega að segja sína sögu frá því hann er svona drengur og svona grunar að hann sé
hommi og svo hann orðinn svona eldri hommi kannski það sem fórþræðinir óttust. Það er í leikritinu hjá hann, svona óttin við að verða gamall hommi og þú ert ekki líkaminn er ekki ennþá eftir svona verður og allt þetta og hann fer alla þessa leið og ótrúlega flott leikverk sem að ég hælt oft við þetta borð og finnst það fleiri þátt að sjá. Þegar ég sitt þarna sem bara streit maður út í sal og horfa svo sögu, af því að það byrjar strax þegar hann er unglingur, þá byrjar svona ofbeldi, kynbundið ofbeldi sem að er inn í hommaheiminum og svo er hann líka í samböndum og það er svolítið svona grimm sambönd og það rennur allt í nöð fyrir mig sem ég hefði bara ekki fattað. Hommaheimurinn er náttúrulega bara fullur af köllum og ég veist að vá, hann hlýtur að vera bara svona grimmari og það er meira svona valda meiðingar og ég er ekki að segja að hann sé þannig að ég er alls ekki alltaf fram að hann sé bara litar, ég bara hafði ekki fattað það að hann gæti verið öðruvísi heldur en heimurinn sem að ég þekki það sem að eru líka konur á þessu sviði. Hvað segirðu þegar þú hlustar á mig segja þetta? Það sem ég langar að segja. Já. En ég hveti til þess að sjá þess að hann setur þetta upp aftur þetta með þetta stórkostlegt verkefni. Ég misti þessu. Já, stórkostlegt. Sko, ég meina svona heimatilbúna kenningu. Ég, þú veist, hef ekkert fyrir mér í þessu, en ég ætla samt að varpa þessu fram. Hinsegin fólk. Bara kakan. Þegar við erum börn, þú veist, að þá byrja allir á sama byrjunarrit og við erum börn. Svo kemur mómentið þar sem við sem börn, kannski eru við 5 ára, kannski eru við 6 ára, kannski eru við 7 ára, kemur mómentið þar sem við föttum að við erum kannski ekki alveg eins og hinir krakkarnir í skólanum. Við fáum einhverjar athugasemdir eða við finnum fyrir einhverju mótlæti eða eitthvað. Og frá mómentinu þar sem við föttum að við erum ekki alveg eins og allir hinir, þar byrjar ákveðin klukka að tikka. Ég kalla þetta tímasprengju. Þessi klukka tikkar allan tíman frá því að barnið fattar að það er ekki eins og allir hinir þar til það kemur út úr skápnum. Á þessum tíma, á meðan klukkan tifar, þá erum við mjög eða viðkvæmari fyrir öráreitinu, litlu pílunum, jafnvel ofbeldinu. Það fer beint inn í maga, beint inn í miðtaugakerfið og þú veist, og ef við pössum okkur í þá bara vext það og dafnar þar og breytist í bullandi áfallastreituröskun. Og allt þetta ljóta sem er gert við okkur, allt þetta sem er sagt við okkur, eða við erum kannski heima að horfa á sjónvarpið og við heyrum einhvern í einhverjum panel segja eitthvað ógeðslega ljótt homma eða transfólk eða eitthvað, þetta fer allt inn. Við tökum þetta allt inn. Svo komum við út á skápnum. Ég nenni ekki að leika þetta leikrit lengur, ég ætla að gangast til sjálfur mér, ég ætla að vinna í því að öðlast smá sjálfsvirðingu hérna, að því ég má vera hérna, og we can coexist. However, ég mælist til þess og mæli með því að ef þú tilheyrir hinsegin fjölskyldunni og kemur út á skápnum, ef þú labbar út þá hurð, þá þarftu að labba beinustu leið inn aðra hurð inn til sálfræðings. Af því þú verður bara það að vera í skápnum er trámavaldandi. Þetta er ávísun á tráma. Og ef þú ert með óuppgert tráma í þér, óuppgert, algjörlega óafgreitt og átt ekki nein gefandi samtöl við neinn eða umgengst ekki þannig fólk, þá er ég ekki hissa á því að þú verður óalandi í mannlegum samskiptum,
hægir þér á hommi í annarri hommakressu, hagar þér eins og tussa við aðra homma, umgengst þá eins og hluti, kanntu ekkert á þínar eigin tilfinningar með þær að fara eða hvernig þú átt að spila úr þeim, þú þarft hjálp. Samtökin 78 eru samtök brotins fólks. Þeir sem verður að vera saman, við öðlumst saman sjálfsvirðingu, meðvitund, frið, slökun, ró. Sumir ná þessu hjálpalaust, briljant. Ég þurfti ekki mikla hjálp, þú veist, ekki við að koma út úr skápnum. Ég man að Þorvaldur Kristinsson talaði við mig þegar ég bankaði upp á Samtökin 78. Ég var 17 ára, banka upp á Lindagötunni. Ég vissi ekki að maður þyrfti ekki að banka, maður gat að labba beint inn, en Þorvaldur Kristinsson opnar hurðina. Og hann tekur mig upp á skrifstofu og talar við mig í 2 klukkutíma. Samtal sem ég hafði aldrei átt. Ég þurfti ekkert meira. Eftir þetta 2 klukkutíma samtal, þá steig ég upp úr stólnum og sagði, takk, ég segast hommi, ég ætla bara að hommast eins mikið og frekastur und. Það sem eftir ævinar. Bye. Og þannig að þetta sem Árni Pétur talar í leikritinu örugglega, að hommar geta verið bitches. Bitches are broken. Broken people, sko. Þetta brotið fólk sem þarf að laga, að því mér langar ekki til þess að vera eitthvað bitch. Mér langar ekki til þess að vera óalandi í mannlegum samskiptum. Ég þarf að passa upp á þetta. Það er alla æfið það sem eftir er æfinar. Ég þarf að vera á vaktinni með þetta. Til sálfræðings. Niðurgreiðum sálfræðiþjónustu á Íslandi. Heyrðu, ég man eftir að þegar þú kemur út úr skápnum, þá verður maður bara eiginlega varfið í bænum, sko. Nei, það er bara þannig, og ég var eitthvað að vinna á einhverjum blöðum að það, ég var að vera að mynda þig og Marius og ég man einhverju svona, fyrsta fyrirsögnin var einhverjum kynskiptingar og svo var svo diskussjóni við ykkur að þetta væri nú ekki rétta orðið. Já, við leiðréttum það. Já, við leiðréttum það, en ég man eftir... Með háaða á látum. Já, ég man eftir því. En mér finnst það svona því ég er hérna úr bænum, það var kannski svona kynslóð stráka sem eru kannski svona svipur ekki og ég sem að komu svolítið svona áberandi út úr skápnu svona bara í nætulífinu. Og svo er náttúrulega menn sem eru svona eldri eins og Þorvaldur og ég tala ekki bara Hörður og Guðni og svona sem eru eldri en ég. En ég man að það var svona kynslóð sem að var svolítið áberandi á nætulífinu sem eru eldri heldur en þú, svona mínum eldri. Og þeir voru alltaf rosalega glæsilegir og skemmtilegir og alltaf mesta fjörið í kringu þá eins og oft vil vera að hamma á nætulífinu. Þetta er kannski kynslóðin sem að fekk kannski mesta höggi svona í eyðninni. Margir bara dóu, sko. Já. Margir af þeim sem mann eftir bara glæsilegum mönnum í nætulífinu sem bara hurfu og dóu. Já, nei og bara eitt mannslíf innan okkar raða var bara heilmikil blóðtaka. Já. Þú kemur hann einhvern veginn eiginlega miðju þessu tímabili, ekki? 87 kem ég út. Nei, og veistu af hverju? Ég fikk ekki neinar upplýsingar eitthvað hom, þú veist, nema, þú veist, í gegnum einmitt einhverjar sögusagnir og mýtur. Málið er, AIDS gerðist. Og þrátt fyrir allan þann hrylling sem gerist svo í kjölfariði að það má ekki gleyma einu að þetta fólk sem var að vinna í Samtökin 78 þá það barði borðið og heimtaði sko gerði kröfu til dæmis til landlæknis og heilbrigðisþjónustunnar að fá sko við viljum ábyrgar upplýsingar takk þennan sjúkdóm frá ábyrgu fólki sem veit hvað er að tala, ekki meiri mýtur, ekki meiri draugasögur og grófusögur og sögursagnir. Nei, við viljum facts. Hvernig getum við lifað með þessu sjúkdómi, hvernig getum við dílað við hann, við þurfum facts. Upp úr því fara að koma bæklingar í hús og svona, og jafnvel blaðagreinar sem að höfðu svolítið annan tón heldur en maður hafa venjast. Ég, 16 ára og 17 ára, les þessa bæklinga og
les, byrju, það annar tónn þetta í þessari grein og allt í einu fara að sjást myndir, ljósmyndir af öðrum hommum og það ekki búið að setja svona svart strik fyrir augun á þeim og byrju, hann að sýna á sér andlitið. Einar Þór sýnir á sér andlitið í mannisviðtali og þú veist, þannig að þegar allt í einu fær maður að fatta það, ok, hommar eru svona margir og þeir eru til og þeir eru með andlit og þeir eru að díla við alls konar og þannig að ég sem sagt ekki einn. Ég fékk staðfestingu á því, það var það fyrsta var á dagskrá, þú ert ekki einn. Ok, ég sem sagt ekki að flippa hérna, þú veist, með þessar hugsanir. Eins hræðilegur og eins hræðileg og alnæmis pláan var að þá var þetta það góða sem kom út úr henni. Hún gaf mér, skrítið að segja þetta, hún gaf mér styrk til að koma út. Þetta mjög sérstakt sko að því að þetta var eiginlega leiðin fyrir hommana út en inn í samfélagið var þessi faraldur einhver leiti. Pældi því? Já. Það má nú kannski fjalla aðeins meira þetta sko, kannski þarf að fjalla þetta aftur og aftur til þess að almennilega átta sig á þessu að því þetta eitthvað svo stórt. Já. En ég meina, sjáðu bara, allur sýnileiki telur. Sýnileiki þinn var mikill. Allur sýnileiki skiptir máli, meira segja sýnileiki þeirra sem voru veikir. Já. Og þegar við síðan beygðum þarna þessa beygju frá Hlemmi og niður Laugaveg árið 2000 þá fékk ég kom þessi yfirþyrmandi tilfinning yfir mig og þessi tilhugsun gaurana sem voru farnir og sem voru dánir sem hefði alveg geta verið með okkur upp á þessum leðutrukk. Og þið hefðu kannski ekki verið þannig uppi nema vegna þess að þið dóu. Og ég kveikti á því þarna og ég hugsaði til það, strákar, Laugavegurinn fullur af fólki. Þetta staðfesting á því að þið dóuð ekki til einskis. Það var eini ljósi punkturinn. Það var svolítið þannig. En þú segist ekki verið í pólitík og ekki verið í stjórn samtakana og svona, en þessi sýnileiki þinn, bara strax þegar þú kemur eiginlega út úr skapnum, þetta var í Mentó, að þá mikið fjallað ykkur og það svona brýtur í það og svo man ég eftir einhvern tímann var ég með svona úlingablað og þá varst þú með kynlífsdálk, Dr. Love, sem okkur fannst vera svona svolítið statement að láta homma vera með Yndislega politically incorrect. Já. Þannig að það er endalaust svona dæmi það sem að þú tekur að þér að vera eitthvað sem þar í frontinum og vera sýnilegastur. Ég listamaður, ég á að vera sýnilegur, þú veist. Við eigum að vera, við erum listamenn og ef þú hefur þessa burði fyrir það fyrsta til að koma hugsunum þínum á blað, þú veist, gefa þær áfram, búa til ljóð, lesa þau upp, sem ég leikrit, setja þau á svið, sem ég lag, blað, gefa það út og blað. Þá andskotin hafi það, þá ertu nú þegar komið rödd. Þú veist, og þú færð fullt af gluggum til að tala. Þú átt að nota það. Þú átt að nota það og þú veist, það ég vildi óska þess að ég heyrði í fleiri listamönnum á Íslandi segja 2 orð, frjáls Palestína. Þögnin yfirgnæfandi. Þögnin nei, ég kemst ekki yfir það, sko. Stundum finnst mér að því að ég þegar ég kemst til vits og ára þá var ennþá sko bara 68 í gangi. Ég 7 ára 68. Þannig að ég man eftir svoleiðis og mér finnst ekki eins og það hafi verið þá svona meiri counterculture. Það verið svona möguleiki að vera á móti, alveg svo við vorum að tala áðan sko hommakúltúrinn að þú ferð aðeins út úr samfélaginu stendur svona og það er svona power í því. Þú gengst ekki alveg undir það. Mér finnst eiginlega að vera að minna svona counterculture í dag. Mér finnst flestir í svona listum bara vilja meika það og slá í gegn og vera
frægir eins og þú varst að segja áðan. Ég held að það bara hárrétt lesið þér. En af hverju er þetta svona? Hvað mistum við af? Af hverju mistum við þetta einhvern veginn? Af hverju er við svona hlýðin einhvern veginn, hræddum að ef ég segi eitthvað þá, þetta næstu eins og forðræðinni sögðu við þig, sko, ef þú kemur út úr skápnum og segir þína pólitísku skoðanir eða bara stendur með Palestínu eða stendur með innflytjendum, að þá fær ekki vinnu. Það er svolítið eins og þetta sé yfir okkur. Óttast fólk að missi vinnuna, að því verði refsað. Mæti enginn á tónleikana. Er öll list á Íslandi orðin corporate? Svolítið. Skilurðu, erum við þar? Ef svo þá er það stemningin, þá er það sem sagt, tímabili sem við erum að ganga gegnum núna. Veistu hvað mér finnst við að ganga gegnum núna? Við lifum á frekjudósaöld. Þar sem hver frekjudósin á fætur annari er að tjúllast úr frekju og yfirgangi og tuddaskap, og það er eins og það sé búið að gefa leyfi á þennan tudda. Þú meina bara eins og Trump talar og hegðar sér og að það eru miklu fleiri sem að gera það með sama hætti. Allir einræðisherrarnir út um allan heim. Einræðisherrarnir sem að fylgjast með þessu þjóðarmorði á Gaza af aðdáun. Þeir fíla þetta og gætu alveg hugsa sér að gera slíkt hið sama. Og ef þetta verður ekki stöðvað, þetta þjóðarmorð, með einhverjum hætti, veistu, þá eru allar alþjóða samþykktir. Þú veist, allir þessir uppáskrifuðu pappírar, orðnir, verðlausir og marklausir. Það er bara að gerast núna, sko. Já, við lifum á þessari öld, frekjudósa öld. Og svo er bara venjulegt fólk sem horfir til frekjudósana líka með aðdáun og finnst það eftirsóknarvert. Það er skrítið. Herðu, má ég spyrja, fara allt öðru, þú sagðir áðan að þú hefði ekki gengið út. Ég var skotin alveg 4 sinnum. En af hverju gekk það ekki út? Veistu, það var ömurlegt. Talandi tráma og þú veist, það er ekki búin að taka til í sjálfum sér. Bæði var ég ekki búin að taka til í mér og ekki þeir heldur, gaurarnir sem ég var skotin í, enda var ég skotin í og það var hræðilegt. Þetta var bara svona halarófa af höfnunum. Þetta stuðlaði, halarófa af höfnunum og rosa sársauki og rosa vont. Þannig að cirka 2009 þá lokaði ég bara sjoppunni. Nei, ég nefnir ekki. Ég er búinn að reyna 4 sinnum og þetta var alltaf fjarað út eða fuðrað út eða þeir hafa hætt með mér eða byrjað með einhverjum öðrum eða ógeðslegt. Og hvað helst það væri eitthvað að þér þá? Já. Eða ég var too much. Og stór pakki. Já. Og þannig að ég hætti bara, ég fókuseraði bara á annan karriér og hef bara gaman og er bara hressi, ég fæ að stunda kynlífinu á milli og þá er ég bara mjög sáttur við lífið. Og var mjög sáttur við það bara að búa einn. Ég er búinn að lifa mjög góðu lífi undanfarin 30 ár. Og það var sko ekki planið að ganga út neitt. En svo er ég þarna inn á Grindr sem er svona sem er sex app. Þetta er ekkert eitthvað date app. Strákarnir sem þarna inni eru fyrst og fremst að leita kynlífi. Og ég er hana og þú sérð alltaf sem sagt á Grindr í hversu margra metra fjarlægð gaurinn er. Og það var alltaf sami gaurinn að poppa upp sem var svona ansi nálægt mér. Og hvað, í Vesturbænum þá, eitthvað. Og við erum eitthvað að tala saman. Og svo ákveðum við að hittast og ég hélt þetta yrði svona einnanætu gaman. Svo var þetta ekkert eitthvað einnanætu gaman.
ég vildi bara ekki að hann færi og nú eru liðin, þetta var janúar 2023, já, það eru 2,5 ár síðan núna, hann er ekki ennþá farinn og ég vil ekki að hann fari neitt og hann vill ekki fara heldur og líka eitt sem við þurfum að taka inn í myndina. Antonio kemur hingað til Íslands sem flóttamaður frá Venezuela. Ástæðan fyrir því að hann var svona nálægt mér var að hann bjó í Jóðelhúsinu. Í herbergi með 4 öðrum gaurum. Hver og einn þeirra fékk 10.000 krónur á viku til að kaupa sér mat. Og í hverri viku þá voru þeir 4 að, þú veist, skottast saman með hennan 40 skall og þeir fóru saman út í bónus til þess að versla mat fyrir 4 sem átt að duga út vikuna. Sem er óframkvæmanlegt. Þetta er lúxusinn allur sem að flóttafólk býr við. Og hann Málið Antonio var ekki Íslendingur, skrítið. Íslenski strákar hafa bara aldrei viljað snerta mig með töng. Þú veist, ég er einhvern veginn of huge eða of mikið íkon. Mínir jafnaldrar eru bara mínir jafnaldrar og, þú veist, og taka mér bara eins og ég er, en eftir því sem strákarnir verða yngri þá muna þeir bara eftir Eurovision eða þeir muna bara eftir allt fyrir ástina. Og ég skil alveg að þú veist, þú getur elskað Meryl Streep en ég vil ekki endilega ríðinni. Og þannig að ég fatta. Og svo ef maður stundaði kynlíf að þá það túristarnir sem koma. Þegar túrisminn byrjar á Íslandi þá get ég lofaði því að kynlíf homma á Íslandi blómstraði í kjölfarið og blómstrar. Vesenið með túristana er að þeir þurfa að ná flugvél sko klukkan 7 í fyrramálið. Þannig að það verður aldrei neitt samband þótt þú haldir að þú setja að mynda einhvern kontakt í þessa 2 klukkutíma sem þú hittir á. Nei, ég nenni ekki millilandasamböndum eða e-mail-samböndum eða nei, það gengur ekki. Antonio var hér og hann var ekki að fara neitt og það sem var skemmtilegra við það er að hann vissi ekkert hver ég var. Hann man ekkert þetta Eurovision og vissi ekkert hvað allt fyrir ástina var. Það kom seinna og þannig að við fáum að kynnast sem bara við. Ég kynnist honum ekkert sem flóttamanni, ég kynnist honum sem Antonio og ég finn bara þetta hreina hjarta, þessa ofsalega hreinu sál, svona ofsalega, hann er algjör blíðfinnur sko, hann má ekkert aumt sjá og þú veist, og við erum auðvitað eitthvað að næra hvorn annan og heila hvorn annan með þessum faðmlögum. Við faðmumst 27 sinnum á dag og öll faðmlögin eru lengri en 20 sekúndur. Þú veist, við höldum faðmlaginu þar til við báðir náum, þú veist, lendingu. Þannig að þetta er sambandið milli mín og hans er tilfinninga ekki þrungið, heldur ríkt af tilfinningum og það eru engar takkætingar, og við einmitt sögðum við hvort annan, ok, ef við ætlum að fara að verða saman, þá þurfum við að gera smá díl við hvort annan. Ég vil sjá þig vaksa í þessu sambandi með mér. Ég segi við hann, ég þarf að gera við díl, ég vil sjá þig læra íslensku, læra ensku, hann talaði bara spænsku, hann var bara með þetta eina tungumál til að byrja með. Google Translate bjargaði þessu sambandi, það svínvirkar. Ég vil sjá hann fá atvinnuleyfið, ég vil sjá hann dvalarleyfið, ég vil sjá það allt saman kikka inn, ég vil sjá hann fá vinnu, hann dregur Björk í bú og borgar skatta, fóta sig hérna, eignast vini, ég vil fá að kynnast fólkinu hans, hann þarf að kynnast fólkinu mínu, we can coexist. En hans er sjálfstæður sem ekki háður þér. Yes. Og
og þetta díl sem við báðir erum á. Ég segi honum, ég vil að samanskapi vaksa með þér, ég vil læra spænskuna, ég vil læra það, hvað það að búa með einhverjum undir sama þaki. Ég hef aldrei gert þetta. Ég er búin að læra að þetta er meira átt af verkefni og þess vegna í dag ég skil pappa og mömmu betur. Munjósunum betur. Nú er ég að fá allt það sem þau gengu í gegnum. Ég er að fá þetta allt saman í hausinn sjálf og þau bæði örugglega að pissi buxurnar á hlátri yfir aðstæðuna sem ég er núna í. Og það eru breytingar sem ég þarf að taka þátt í. Þú ert ástfanginn? Bullandi. Já, til hamingju með það. Já. En finnst þér ekki skrítið að þegar þú ert að lýsa þessu, þá ertu að lýsa einhverju sem er kannski mikilvægast í þínu lífi þessa dagana og vikunar, faðmlögin með honum og svona. Fyrir þennan tíma þá áttur þetta ekki, sem er svona mikilvægt í dag. Og núna í dag finnst mér það bagalegast. Núna finnst mér það bagalegt en ég er ekki eitthvað að gráta það. Nei, en það er svolítið skrítið að svona mikilvægur hlutur hafi ekki verið í lífinu. Já, og veistu, núna finnst mér, ekki leiðilegt en bagalegt og pokutragíst að allir þeir sigrar sem að ég vann út í samfélaginu, þú veist, maður hélt Eurovision-ball á NASA og húsið var stappað og svitinn lag með fram veggjónum og maður kom heim eftir þetta tjúllaða gigg og alltaf kom ég heim einn. Það var enginn heima að njóta sigrana með mér. Jú, það var einn gaur heima sem hét Gutti. Það var sko kötturinn minn. Hann dó þegar hann var 19 ára. Hann stóð vaktina allan tíman og hann dó núna árið 2021. Blessuð sé minning hans. En ég veit að hann er ennþá á svæðinu. Það mætti einn annar vinur hans í staðinn og flutti inn bara í staðinn fyrir hann. Ég hef aldrei fengið mér gæludýr. Öll dýrin sem ég hef átt hafa flutt inn til mín. En varðandi þetta með ástina, ef þú geti farið til Páls Óskars 2009 sem ákvað að loka, myndirðu segja við hann nei, ekki loka, halda áfram. Jú, ég myndi segja hann, loka það bara. Að því það er eitthvað skrifað í skíin og ef þú fær svona rosalega hart nei, þú veist, svona rosalega eitthvað slagbrand fyrir þínum ætlunarverkum, eitthvað, þín ætlunarverk gangi ekki upp, ef þú fær svona hart nei, hlustaðu þá á það. Þá er það ekki leiðin, þá er það ekki sú vegferð sem þú átt að vera á at the time. Frá árinu 2007 til 2015 var ég að gera 5 gig á viku. Ég vann eins og skepna og ég vann svo mikið á þessu tímabili. Ég er ekki viss um að ég myndi vilja. Fara þangað aftur. Nei. En var það ekki líka eitthvað út af, lentur ekki eitthvað, varst ekki bara, stóðst ekki eftir einhverja plötuna, stóðst ekki bara illa fjárhagslega og þurftir að vinna bara... Nei, ég borgaði upp skuldina 2006. Ég veit að þú þurftir að vinna eins og skepna. Nei, ég borgaði þetta allt saman upp 2006. 2007 kemur comebackið, þú veist, það var bara bónus. Og ég fyndi að gera comeback, fyndi að vera has-been árið 2000, gera comeback 2007. Ég var aldrei neitt has-been, ég hef aldrei farið neitt, þú veist, en maður fann samt fyrir því að það kom lægð og þetta var þunguróður sko frá 2000 til 2006 en árið 2006 þá rankaði ég við mér og bang, ég var búinn að borga alls skuldir. Ég skuldaði engum neitt og þá hugsaði ég bara, nei, nú skulda ég sjálfum mér. Ég skulda sjálfum mér plötu, eina popplötu í viðbót. Ég vissi það ekki þá, en sú plata varð allt fyrir ástina. Það fór í gang eitthvað sem eiginlega var til þess að ég hugsaði með mér, ok, öll árin hér á undan, alveg frá 91 til 2007, þau voru eiginlega bara þjálfunarbúðir og upphitun bara fyrir lætin sem byrjuðu 2007.
Og ég fann líka á mér að þá var ég tilbúin til þess og klár og ég hugsaði líka með mér, Palli, ef þú gerir þetta ekki, ef þú svarar ekki þessu kalli, ef þú gerir þetta ekki, ef þú ert auðmiki, kýldu á þetta, spýtt í lófana, do it. Síminn hringdi, ég sagði ekki nei við neinu, ég gerði bara allt. Núna þá er ég svo sáttur ef ég gerir 2 gig á viku. Þá er ég svo fínn og ég að því ég get ekki forðast það er alveg sama hvert gigið er hvort það er eitthvað tjúlað partyball eða jarðarför ég set sömu orkuna í það þetta krefst sama undirbúnings ég hita mig ógeðslega vel upp og ég sé til þess að allt sé á hreinu áður en það er lagt á stað af því þegar allt er á hreinu og það er perfect sound, perfect ljós, allt perfect þá get ég andað rólega og það er eitthvað sem gerist í mér ég er þarna baksviðis ég verð eitthvað yndislega kærulaus og á því mómenti er mér skítsama hvernig þetta kemur út og þannig fer ég inn á svið og ger þetta bara og það er það sem liðið sér og ég held að sé það, nákvæmlega það sem liðið fílar í botn. Ert þú þá annar upp á sviði? Ég meina stundum eins að þú er svona leikar að þið bara verði ekki til fyrir en að kveikt á sviðslisón. Ertu svona þessu? Ég get ekki útskýrt þetta en leið ég komin á svið það er búið að rétta með mikrofón þá fer eitthvað í gang sem ég hef ekki Engin ótti Nei, ég hef ekki beint stjórn á þessu og þú fer bara með flæðinu. Þessari orku sem fer í gang, og ég er bara þar alveg frjáls eins og jazzistarnir skilurðu og ég held að liðið fíli það að horfa upp á það hvað ég er frjáls með sambandi við Antonio er hann íslenskur ríkisborgari? Hann er núna, já Hefur þú farið til Venezuela? Ekki ennþá Heldur þú farið þangað? Við munum fara þangað Ég er stjúpabbi hann á 15 ára gamlan strák í Venezuela og barnsmóðir hans er þarna þá í Caracas en þau búa í mjög öruggu hverfi, þau búa í svona hálfgerðum Garðabæ núna og við erum búin að ræða þetta fram og tilbaka eigum að fara út í fjölskyldusameininguna og fylla út all þau eyðublöð en ég get lofað þér einu þetta er aldrei einfalt þetta er alltaf flókið og eins og staðan er nú í dag nei, við ætlum ekki að rífa þetta barn upp með rótum þegar það er 15 ára Mjög erfiður aldur ef við rífum hann upp með rótum og tróðum hann til Íslands hvað er að gera strákurinn talar reyndar eiginlega fullkomna ensku hann er búinn að læra það á TikTok og þannig að hann gæti alveg tjáð sig ef hann kæmi hingað en hann á vini og hann á kærustu og af hverju ættum við að rífa hann upp með rótum núna frekar leyfa honum að klára menntaskóla og hann kannski fer síðan í háskóla og ef hann finnur kannski hæfileikum sínum ekki farveg þarna út í Venezuela þá og ef hann vill koma þá getum við byrjað þá vegferð en þetta er flókiferli og við hefðum aldrei geta gert þetta ef að barnsmóður hans Antonio hefði ekki verið 100% í liði með okkur það var hún sem var bara fysiskt að redda þessum papirum sem þurfti að redda það er mjög mikil orka í það að sanna það fyrir útlendingastofnun að sé ekki glæpamaður og svo er maður búinn að redda hárréttum glæpamanna pappirum og það er búið að steimpla með hárréttum stimpli og það allt saman og svo er þetta 3 mánuði á leiðinni þetta orginal eintak af þessum blaðsnepli og svo er hann komin til Íslands og hann er komin 2 dögum á seint að því útlendingastofnun segir nei, þetta skjal má bara vera innan 3 mánaða gamalt allt þetta Þetta er ekki skemmtileg stofnun að eiga við allar útlendingastofnunir út um allan heim eru svona, það er eiga að vera svona eins og dyraverður í fílu og hleypur ekkert hvernig sem er inn á klúbbinn.
og svo því miður, þú veist, þá eru öll kerfi, ef við getum kallað kerfi, já, öll kerfi eru einmitt kassalaga. Þau í eðlisínu eru öll kerfi kassalaga. Því miður síðan verið að tróða fólki af holdi og blóði inn í þessi kerfi. Enginn passar fullkomlega í kassan. Það er allavega mjög erfitt, sko. Stundum finnst manni svona, er það endilega rétt að fólki sem vinnur í að skilja sko hjartað og samviskun eftir í fatahenginu? Er ekki bara eðlilegt að mæta manni bara eins og manneskju? Persónulega gæti ég ekki unnið á það. Þú veist, og maður fann alveg líka að, og það má ekki gleyma því, samskipti mín við Útlendingastofnun voru venjulega og einatt mjög góð samskipti. Þú mætir náttúrulega með svolítið farangur sem Páll Óskar, sko. Well, en ég fann líka á þeim að, ég er að tala við starfsfólki á gólfinu. Og þau þurfa stundum að gera hluti sem að eru þeim á mótiskapi og það þarf ákveðið þú veist, í það, þú veist, og þú örugglega einhver partur eða kannski venst því líka. Þú veist, eins og sjúkraflutningafólk sem kemur að bílslysum, skilurðu, ég get alveg trú á því að fyrsta bílslysið er meiri háttar áfall fyrir þau en á einhvern crazy brjálaðan hátt þá venst það. Það getur lifað með því. Þú veist, ég líka, þegar ég söngi minni fyrstu jarðarför, ég var úrvinda eftir þessa jarðarför, þetta var 21 ára strákur sem að dó í útskriftarferð og ég man að ég, þú veist, þegar jarðarförum, ég gekk inn í kirkju sem var full af sorg. Þetta var svona þykkur veggur af sorg og ég er þarna inni að syngja eitthvað og þegar ég var búinn að krista þessu upp og mér skilur þá hljóp ég út úr kirkjunni grenjandi og bara nei, þetta er ömurlegt jobb, ég get þessu ekki á þetta. En núna í dag þá hef ég ákveðin verkfæri til að nálgast þetta, þú veist, og geri það. Mitt verkfæri er, hér er ég og ég er að fara að syngja eitthvað og ég er, hér kemur í ljós hversu mikið þjónustu hlutverk þetta er. Að vera söngvari er í rauninni þjónustu hlutverk, þú veist, hvað get ég gert fyrir þig? Get ég gert þig glaðan? Eða á ég að gera það sorgmæntan? Á ég að hræra í þér? Á ég að vekja upp einhverja minningar í þér? Hvað get ég gert fyrir þig? Og núna... Þú berið ekki ábyrgð á tilfinningalífi allra í kirkjunni eins og þú upplifði kannski fyrst? Ekki á akkurat á meðan ég er að gera jobbið. Þú veist, hér er mér nokkur lög, þú veist, og ef þetta er erfið jarðarför, þá fókusera ég á textan og ég þarf að vera alveg einn með laginu og textanum, gera þetta eins vel og ég get, svo sleppi ég laginu, ég neygi mig, legg fram í mikrofónum, ég kem mér út og það kemur engum við hvernig mér líður eftir. Það kemur engum við hvað gerist backstage. Og það er ákveðin regla sem bara er ágætt að hafa í heiðri. Það kemur engum við hvað er í gangi backstage, en það heitir það backstage. Herðu, þú sagðir áðan að eftir 5 ár eru 60 sem skrítið að orða þannig. Það þýðir líklega 55. Er það að vera 5, ég verð 60 eftir 5 ár, óttast að eldast? Nei, ég bara hlakka til. Það var það? Mér langar svo að vera Mae West. Hún var 80 ára gömul. Mér langar að vera blandaði Mae West og Ragga Bjarna. Bæði 80 ára gömul, still doing shows. Og það þú óttast það ekki? Nei, þetta verður bara gaman. Og ég líka... En það kemur líka eitthvað með aldrinum, eða ekki? Kemur eitthvað svona frelsi með aldrinum, að þú nefnir þau tvö, þá er einhvern veginn svona, ég veit ekki hvað, óttaleysi sem kemur með aldrinum. Þú ert lentur í lífinu. Raggi Bjarni, hann er svona minn lærifaðir. Ég kynnist honum þegar ég er að spila með Milljónamæringunum, að upp úr 2000 þá
datt milljónum í huga að fá Ragga Bjarna til þess að gesta með sér upp á sviði á böllum. Láta hann taka 5-6 lög og gá hvað gerist. Og þá hafði Raggi Bjarna ekki sungið í 7 ár. Pældi því. Hann lagði frá sér míkrafóninn og var bara bílalega Ragnars. Skilur í hvert sinn sem maður hringdi í hann. Og sér íslenska umhverfið sem við búum í, þú veist, hvað listamenn eins og Raggi Bjarna, þú veist, þú veist, við erum allir í sama potti, þú veist, don't lose your day job, sko, og þú getur ímyndað hvað það er að vinna einhverja vinnu frá 9 til 5 og eftir vinnutíma þarftu að fara að huga að listsköpurinu, þú getur ímyndað hvað þetta er lýjandi. Flestir listamenn sem ég þekki á Íslandi eru þarna. Eða þá að þeir eru kennarar á daginn og sinna síðan sinni einsköpun á kvöldin. Og Raggi Bjarna var einn af þeim, en hann gaf mér ýmis heilræði sem ég fer eftir enn þetta passa upp á peningana hérna, passa upp á budduna og ekki vera að eyða peningum í einhverja villu, ekki vera að kaupa eitthvað drasl sem áttu eitthvað pening fyrir. Og svo sagði hann líka, Palli, bannað að fá leið á hitturunum sínum. Ég búinn að syngja verð ekki að hafa svona alltaf á mig 2805 serum. Þú veist ekki hvað það lag er búið að borga marga símreikninga. Ég bara tók hann á orðinu og ég má ekki fá leið á stansustuð og þetta er orðið 30 ára gaman, ég er búinn að syngja þetta lagið 30 ár og ég get ekki fengið leið á því, ég banna sjálfur mér það og ég er ekkert að pæla í þessum lögum á hverjum einasta degi en þegar þau byrja þá er það mikil lífsgleði í þeim og við náðum að klófesta það mikla lífsgleði og spennu á sínu tíma þegar við gerðum það og hún lifir enn og það trúir lögunum ennþá þau eru alveg þú veist, lögin sem ég trúði ekki þau floppuðu og ég þarf ekki að syngja þau eru bara albumtracks Þannig að þú ert ekki með blænandi hjarta upp á sviði og segir allt fyrir helvítis ástina langar þú að segja það Nei, þú brjálaður þetta lag stenst tímans tönn Og í hvers skipti sem þú getur sungið þetta eins og þetta sé nýtt? Alltaf. Þetta er alltaf ný upplifun. Þú ert aldrei að gera þetta í rauninni undir sömu kringumstæðum og trúðu mér, ég er alltaf að sjá nýja áhorfendur. Þú veist, ég er stöðugt að sjá nýja kynslóð fyrir fram mig sem er að öskursyngja þessi lög, sko. Og þeim finnst geðveikt að ég sé að gera þetta ennþá. Og eitt svaka fallegt sem ég verð að taka fram, ég verð að koma framfæri. Það gleður mig svo hvað ég er að fá mikla ást frá kollegum mínum sem eru 30 til 40 árum yngri en ég. Ég er að fá ást og eitthvað respekt, eitthvað virðingu frá fólki sem var ekki fætt árið 97 eða fólki sem var ekki fætt árið 2007. Þú ert að breytast í Ragga Bjarna, sko. Það er feitur Ragga Bjarna kandidat hérna. Það var nú rosaleg hlýja sem að hann fekk svona síðustu árin frá kollegum sínum. Já. Og allstaðar þar sem hann kom fram í sal, það var bara salurinn bara vildi fá að elska Ragga Bjarna. Skárra væri það nú, það er alltaf að klappa fólki á kollin fyrir að nenn að standa vaktina í þessa áratugi. Að nenn að standa vaktina við það bara að gera fólk glatt. Þú veist, það er það eina. Og þetta er rosa kunst, þetta er rosa, ef þú nærið að gera fólk í alvörinni glatt. Mér finnst þetta að vera eitt æðsta takmark listarinnar, sko. Þú veist, að geta farið með það á þann stað, það er bara heilmikil kunst og það útheimtir mjög flókna hluti. Þú þarft að hafa ákveðna kunnáttu til þess að gera það og vera teknískur. Að það sé erfiðara heldur en að gefa fólki svolítið blues, að það sé erfiðara að láta fólk fá svona eins og að sé smá fiðrildi í hjartanu. Nei, ég er ekki að segja það. Það að geta skapa svona hughrif hjá fólki, yes, það, hvort sem hughrifin eru blues eða disco,
það er bara, það er bara úttróðið af smáatriðum og listamenn gera ekkert annað allan daginn en að hugsa smáatriði. Við gerum ekkert allan daginn. Ég er búin að alla vikuna að pæla í einhverju EQ á einhverjum lögum sem er verið að mixa núna. Og þannig að við erum stöðugt þarna. Og þess vegna þurfum við að passa okkur líka, við sem erum listamenn, sem erum stöðugt að hugsa smáatriði, við þurfum að passa okkur á því að það þróist ekki út í fullkomnunar áráttu og sem er svolítið þinn vandi. Sjálfsgagnrýni. Sem er svolítið þinn vandi. Já, við verðum að passa okkur að við erum ekki með svipuna í hendina og vera stöðugt tilbúin til þess að hýða okkur sjálf og svona. Við þurfum að varast þetta að því fullkomnunar árátta, veistu, hún er alveg hið besta mál ef þú leyfir henni ekki að hafa áhrif á lokaútkomuna. Vertu í þessari fullkomnar áráttu og hugsaðu öll smáatriðan og meðan þú ert að skapa, en svo þegar frumsýningin kemur, eða það er showtime, eða lagið er gefið út, og það er útgáfudagur, þá verður að sleppa. Þú ert alltaf ungur eiginlega til þess að ég ætlaði að spyrja það eins og með Ragga, hann har svona feril og svo svona undir lokin, þá er hann eiginlega orðin sko. Ég geti líka sagt þetta að því við nefndum Dylan áðan, að svona síðustu ár, þá er hann eiginlega orðin að fljótinu sem hann spratt upp úr. Hann eiginlega kann amerísku söngbókina einhvern veginn endalaust og hefur gert þetta allt saman og einhvern veginn, þetta minnst það svo fallegt að þegar menn verða svona gamlir, þá eiginlega hverfur svona egoið einhvern veginn og þeir eru bara það sem þeir komu frá, sko. Já. Þetta er kannski draumurinn þinn að verða bara að syngja og enda með öllum. Nei, og líka þú ferð á þann stað þegar þú ert búin að vera alla ævina að gera það sem þér ber að gera og þú ert í þínu elementi. Og Raggi sagði líka að Palli, ekki hafa neinar áhyggjur, þú þarft ekki að hafa neinar áhyggjur ef þú átt 12 lög sem fara á toppinn á einhverjum vinsældalistum, við erum ekki að tala um annarsætið heldur fucking toppinn, ef þú átt 12 topplög, þá ert þú bara orðin listamaður sem er bara lendur. Þá ertu orðin gangandi íkon. Og þú þarft ekki að hafa neinar áhyggjur vegna þess að þú getur bókað það að á hverjum einasta föstudegi og laugardegi að þá er einhver að halda eitthvað partí einhvers staðar og liðið í þessu partíi er alveg til í að heyra þig syngja þessi 12 lög. Raggi Bjarna var akkurat þar og hann bara naut þess. Hann naut ávaxta sinnar eigin vinnu. Hann naut ávaxtana öllu því sem hann sáði in the 50s, 60s. Þannig að og við þessum þetta er minn lærifaður, sko. Við sem að nutu þess líka sem hann gerði. Ég veit ekki hvað ég segja að þegar mamma var að deyja, þá var hún svona hrædd við dauðann. Og hún var svona búin að missa svolítið öryggið svona, átti erfiðleikum með vinnunum fólk vegna þess að hún var svona, væri alveg horfin til bernsku sinnar. Og síðast þegar ég satt hjá henni, þá var hún svona hrædd. Og þá hélt ég svona í hendina á henni og strauk puttunum svona eins og pabbi hefði gert við mig. Þannig ég ímyndaði mér að pabbi hefði gert þetta líka við hana. Svo spilaði ég lag með Ragga Bjarna. Og það slaknaði á henni og hún sofnaði þá og vaknaði aldrei aftur. Það var senn fyrir vorið að vængjum yfir flóan sem var Raggi Bjarna. Af því að ég vissi það að Raggi Bjarna, með því að spila hann, að þá myndi ég ná einhverjum svona tengslum við hana sem myndi róa hana, slökkva á óttanum og gera hana örugga. Já. Til þess er list, hún á að mæta okkur og öllum okkar krefjandi verkefnum, allir okkar líðan, geðheilsun okkar,
sálarlífi, sálartetri, Og líka til að segja Öll okkar identity. fyrir okkur ofbýður hvernig ástand í heiminum. Eins Já, og þú ætlar að gera og annað listin má kvöld. líka vera leiðarvísir, listin má líka vera spákona með rauðan klút á hausnum og kristalskúlu, Já. þú veist, til þess er listin. Herðu, takk fyrir að koma hingað og hlakka til að sjá þig í Iðnó. Yes, Það sem No verður- Borders tónleikar í Já. Iðnó, Stóri tónleikar. stórtónleikar, núna, föstudagskvöld. Þú verður stuttu fyrir miðnætti. Pussy Riot eftir. Já, ég kem á svið cirka 11:30 fyrir miðnætti og Pussy Riot á eftir mér. Ég er að fara að hita upp fyrir Pussy Riot. Herðu, kæra þakki fyrir að koma hingað. Takk fyrir að okkur að kynast þér. Takk fyrir. Herðu, hlustendur góðir, dagskráin heldur hérna áfram á samstöðinni. Það er sumar hjá okkur, þannig að hún er svona svolítið fljótandi. Við bara go with the flow. Bendi á að við höfum verið að þróa hér á fréttatíma. Þeir verða næst hérna á mánudaginn klukkan 7. Þegar það er fótbolti á RÚV, þá eru fréttir á samstöðinni. Sjáumst á. Takk fyrir. Segðu það á samstöðinni.